Tapi fokusnya pada atau di Januari, dari Pamana. Oke. Oke. Ada sampai itu. Cuma tetap lain. YouTube, YouTube. Teti. Live, live YouTube, Pak. Live, live, ini live. Lihat, lihat di YouTube lah. Di live itu. Oroma. Oroma mana, Bapak? Hah? Yes, sir. Oroma. Ya. Oroma. Suatu hari, suatu hari. Shalom. Shalom. Halo. Ya. Ya, ya, ya. Lupaci, lupaci. Lupaci. So'aya. Ya, terima kasih kepada Tuhan kita untuk mempersembahkan dulu lagu untuk sementara. Fa'omasigu lö mamalö. Heŵa'ae no mofanö. Anganöwaku khömö wa'ö. Lau wangawuli manö. Atökhöda si ha sagörö, no uhaogö wangilö. Da'e khögu otarakö, götö me mofanö. Fulie akhigu ba lö ye, sodua lause. Boto gawunaya ba wanörö. Ubalö we'aso mö. Fa'omasigu lö mamalö. Heŵa'ae no mofanö. Anganöwaku khömö da'ua'ö. Lau wangawuli manö. Iya. Lö famaigi bawa öfa tugu, öfa nörö dalu kowi dugu. Lö awai, lö awai. Hega. Tödö-tödö zoroi furi. Böi ole sawögöli, böwöda si no te'oli. Muwe-muwe udalö. Ege-ege, kifö-kifö, wangera khö ya'ugö. Ya, untuk kedua pengantin untuk diambil tempat untuk bisa dilakukan untuk tempat yang sudah disediakan oleh keluarga besar. Dari atas ya, Bang. Hega, böi olifu göda kowi, bulu ge bulu lambasi, börö lofo ba wariri. Hega, tödö-tödö zoroi furi. Böi ole sawögöli, böwöda si no te'oli. Jangan, jangan. Maya suwe anu nahulu, ba wolohi ruru si lö tatu. Lö famaigi bawa fatuku, fanörö dalu gowi ndru'u. Lö awai, lö awai. Hega. Tödö-tödö zoroi furi. Böi ole sawögöli. Böwöda no te'oli. Terima kasih. Ya, awena nasa bözi furitua, 5 menit. Surat undangan jam 1. Jadinya börö masing-masing ke Ibu Pendeta. Mungkin awena irugi danö gawo. Fatua lö nasa irugi ba ta'isi dengan sebuah lagu. Ba he na tenga ya'odo zanunö ba so nikaonima gantima. Ya, gantima. Matötöna dania khö ndra talifusöma ena'ö labe'e khöma penghiburan luar biasa untuk mengisi waktu. Izatö tohare nina da farita ya Israel, fatua da'ö wa fahamö nasa do berlaku. Khö ndra Bapak Ibu Guru Anas Tamar, mabe'e ginötö untuk menyumbangkan lagu. Ginötö mabe'e. Cek. Mesa tawölu faigi khöda acara Kakek Mavirus. Oke. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam. Ya'ahowu. Fatua lö baso khöda bahwa tertib acara pelaksanaan doa syukuran atas pernikahan kedua mempelai atas nama Oktindan Maruhu dan Jenny Susanti di Desa Awani Lausa, Kecamatan Idaligangu, pada hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021. Si oföna mafa'ema zi tobali sumange, nifosumangema keluarga besar zamanua lala halöŵö wa'auri andre, nifosumangema gödö-gödö luwu, nifosumangema kepala desa dan seluruh jajarannya, nifosumangema ketua BPD dan anggota, nifosumangema ketua LPM dan anggota, nifosumangema tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemerintahan, dan tokoh pendidikan. Nifosumangema faezono sato, nifosumangema kedua mempelai. Satu pendahuluan. Terdiri dari satu pembawa acara, saya sendiri. Kedua, kata pembukaan oleh kakek kami, Ama Filus Maruhu. Ketiga, fangowai tome yang dipandu oleh Kadus 1, Awani Lausa. Keempat, renungan singkat oleh Ibu Pendeta GNKP Indonesia. Yang kelima, kata-kata sambutan. A, moroi khö Ciwaya. Moroi ba Norahili. Kata-kata sambutan mewakili setengah bö'ö yang disampaikan oleh Bapak Andreas Stefano. Kata-kata sambutan moroi ba tokoh agama dan masyarakat oleh Bapak Ama Eni Halawa. Kata-kata sambutan mewakili undangan Bapak Ama Eni Delau. Kata-kata sambutan mewakili faezono oleh Bapak Ama Teguh Hulu. Yang terakhir, maena, yang dipandu oleh Ina Skill Waru, Ina Mevi. Yang keenam, arahan dan bimbingan oleh Kepala Desa Awani Lausa. Lumawi kedua, acara adat. Satu, huhuo adat atau famatörö töi nono nihalö yang dipandu oleh talifusö ba satua mbanua. Yang kedua, fame'e sumange yang dipandu oleh kakek Ama Soni Waru. Ketiga, acara jeda atau istirahat bagian konsumsi. Lumawi ketiga, acara penutup. Satu, kata penutup yang disampaikan oleh kakek Ama Romi Waru. Yang kedua, fanunö fangandrö oleh Bapak Ama Peris Nuru. Yang ketiga, bubar. Acara da'a tola munönö ba tola mu'alösi molo'ö maguna. Awani Lausa tanggal 22 Mei 2021. Tertanggal keluarga besar Sipangkala, Ama Ina Filus, Ama Ina Skill Waru. Lau tafuli tamar ba lumawi pertama. Pembawa acara dianggap sedang berlangsung. Yang kedua, kata pembukaan yang disampaikan oleh kakek kami, Ama Filus Waru. Kepada kakek kami dipersilakan. Lau, si oföna sibai ma'andrö saohagölö ginötö si no labe'e khöma oleh pemandu acara. Fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba mafa'ema ua wangowaima. Ya'ahowu! Nifosumangema. Talifusöma si no na baru iada'e membentuk keluarga baru. Nifosumangema ira sibayama moroi ba Norahili, baik moroi ba DTG Wongai, Ba si manö göi dania ba dafulu nifosumangema. Nifosumangema. Ibu Pendeta yang mau menyampaikan firman Tuhan pada hari ini. Nifosumangema Kepala Desa, Desa Awonilausu, beserta dengan jajarannya. Nifosumangema Ketua BPD dan beserta dengan anggotanya, LPM. Nifosumangema ira tokoh adat, agama, ba famareta. Nifosumangema ira iada'e si tenga bö'öma, na ira satuama, na na falaosama, nifosumangema. Nifosumangema ira ono pini'öma, na faezono. Si no mangakaoni, si no mangingeresi tödö, ba wangondrasi ya'aga ba nahia andre. Mendrua manö ndra talifusöma si no orau, si no mangondrasi ya'aga ba nahia andre, he moroi ba mbanua tanö bö'ö. Ya. Nifosumangema terlebih-lebih para undangan si no mangondrasi ya'aga ba nahia andre. He moroi ba zi sara hili ba menyusul danö bö'ö. Ufa'ema wangowaigu. Shalom. Si oföna sibai tasuno Lowalangi ba ta'andrö sibai saohagölö. Ba wa'ebua dödönia, ba wa'omasinia khöda, irege ba zi ma'ökhö andre ua, ternyata bahwasanya aukhu ma'ifu, panas. Makanya, Tateterini manö ita, habisa da'ö, aisa wolau, tamane oi ma'ifu fangacua döla wö na so zinua, ya be'e ma'ifu döla, na so zinua, be'e guli-gulida. Jadi niha, ta'andrö saohagölö, wa ba zi ma'ökhö andre, ba bahwasanya no ibe'e khöda cuaca si sökhi. Kemudian, ba wa'okhömi mege ba bahwasanya kata pembukaan. Tentunya ba kata pembukaan andre mafa'ema, hadia zi tobali tandrösa. Na hadia dane-dane wa tola owulo ita ba nahia. Si oföna sibai, bahwasanya me baŵa si lalö, me baŵa si öfa, No mafa'ema khö ndra satuama ba nahia andre, he göi tokoh adat, he pemerintahan desa, ba he si fakhai, he si ba si tenga bö'ö no famafa'ema, bahwasanya ba baŵa si lima andre, Heŵa'ae dalam keadaan situasi iada'e adalah situasi masih COVID-19, jadinya hewisa göi da'ö inötö. Andrö dania me tanggal 24, ya dania wa ma'ombakha'ö ba mbanua andre wa ma'alö wa'asara dödö. Ya dania wa mebe'e yaŵa Garabali. Kedua, Ba tanggal 9, ya'ia ba wa'alua waelöŵa, ya'ia nakhima andre si so fönada ba zi ma'ökhö andre. Börö zi dania lamane tebai mudi, tebai mofanö niha, tebai möi si sefo zi so ba danö niha, ba tebai göi möi ba danö niha zi so sefo. Nah, akhirnya inötö terulur ma'ifu, aturannya si no la'angeraigö tanggal 9, berarti tanggal 12 mangawuli ba da'e, berarti tanggal 15 tefalua. Andrö dania ulur ginötö börö Börö me tebai mudik. Andrö dania ba tanggal 18, mangawuli gamori si sa, ba waelua andrö, na khima andre, ba tanggal 20 dania, ya'ia wa mangawuli ia me hari Kamis. Dan me hari Kamis, ba umane tödögu bisa taradö-radö, ba ya'ia ba zi ma'ökhö andre dania, ba tanggal 22 andre, mafalua ya'ia ba wangandrö saohagölö, ba wa'omasi Lowalangi, ba zi no i'amualagö ba zi sambua keluarga. Ya. Me no göi iada'a andre ibe'e khöma ginötö. Jadinya, tamuso-muso'ö ginötöda. Tenga geha ya'aga, ba ya'ita fefu. Ya. Na ta'osara'ö dödöda ba zi ma'ökhö andre, ta'ila wa bahwasania ba zi ma'ökhö andre oya, lamane-mane iada'a andre situasi da'e ba hewisa manö, atö lamane lafotöfotö ia ba da'a asese lawawa, sagalio manö sa'ae. Ayam bodoh lawawa ia orongo-rongo na ero-ero so zi fahuhu. Jadinia, mamane wanguma'ö, tenga da'ö ukuranda. Tentunya adalah faomuso dödö, ba fahakhö dödö Lowalangi, wa ta'andrö sibai saohagölö, wa no tola alua iada'a andre waelua me hari Sabtu, me hari Minggu, me tanggal 9. Na tenga fahakhö dödö Lowalangi, tentunya tebai ndra'aga. Moroi furi zatua, na mangeraigö ndra'aga no tebai sibai. Jadi börö wa'omasi Lowalangi, börö buala Lowalangi, tentunya ibe'e lala. Jadi börö da'ö ama ina si no mangondrasi ya'aga ba nahia andre, mafadai-daiö wanguma'ö, ba bahwasania, ba wa'oloda ba zi ma'ökhö andre dania, mibolo-bologö dödömi khöma ya'aga si mbakalö. Esa dania na laŵa'ö ira satua mbanua, mamane wanguma'ö, secara pribadi ma, ma'andrö sibai wa'ebolo dödö ndra ama ndra ina sangondrasi ya'aga ba nahia andre ba zi ma'ökhö andre dania. Lö suda si otarai ndra'aga, ya Lowalangi sa dania zanulöni ia, he ba boto ndra ama, he ba boto ndra ina, ba ira talifusö fefu. Lö u'omasi nau, hulö zi manö zi tola mafa'ema, ba mafuli ma'owai ita, ya'ahowu. Mafuli ba zolohi acara. Lau, iada'a tiba ita ba fangowai tobi yang dipandu oleh Kadus 1 Desa Awöni Laosa. Tebe'e ginötö. Lau, saohagölö ginötö si no latehegö khöma, ba wopandu ya'ita ba wangowai tobi. Dan ma'andrö da'e dania, ena'ö tetap ladampingi ndra'aga keluarga, Bapak Mafilus, sebab ya'aga hanya memandu. Andrö börö da'ö nö, ira Bapak Sekdes, ira Bapak Tokoh BPD, dan ira gödö-gödö wa'asokhö, ono lawesa, da ta'osara'ö dödöda ba wangowai tomeda andre. Dan maharapkö da'e dania, ena'ö ua si no to'ölö khöda ba Desa Awöni Laosa andre, oföna ndra alawe wangowai tome. Dan ma'andrö kerjasama yang baik karena lö auri ma'ila, ena'ö ladampingi ndra'aga, haniha dania zi oföna wangowai tome andre moroi ba ndra alawe dan seterusnya. Hulö si manö da'ö zi no sampaikan, ba me no so khöda wa'asara dödö, maka dampingan ke Bapak Mafilus untuk haniha sinaya mangowai tomeda. Saohagölö. Baik. Maharap da'e dania ena'ö Ibu Ina Filus ni'andrönia'ö. Ba sumisi manö ba nahia, dan terus dania Ibu Ina Sikil dan seterusnya, moroi ba Sibaya. Patete manö dania moroi ba Ta'ai, moroi ba Dafu'ö. Dan hadia nasa dania moroi ba Sibaya ena'ö ta'owai domeda. Andrö börö da'ö, mabe'e waktu iada'a mulai khö Ibu Ina Filus. Sabar, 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 sabar. Ibu Ina Sikil. Cek. Ya'ami ira ama. Ya'ami ira ina. Ya'ami ira Sibaya. No so ami le. Lö lafoda le. Saohagölö. Hanya nasa seterusnya, silakan bersama. Ya'ami tome! Sibaya. Sibaya. Ya'ami tome! Ya'ami tome! Lanjut ke Nenema moroi ba Na'ai. No so ami tome! Moroi ba Dafu'ö, ba mafuli-fuli iada'a khö Nenama Lawe. Ya'ami tome! Ya'ami si sara tödö. No so ami tome! Ya'ita tome! Pasa, pasa. Ya'ahowu tome! Ya'ami tome! Hei! Itema bale. Melanjut deh, Ina Fornis, Ina melanjut masih bisa. Ya'ami tome! Mi'owalu marafule no so ami. Ya'ita fefu banuada! Ana macet, macet ai. Ya'ami tome! Tante, tante. Agafan, agafan. Ya'ami tome! Cula di Iran ya. Ya'ami tome! Mi'owalu le no so. Huku no so ami. Ya'ami tome! Ono Marafule ni'owalu no so ami le. Marafule ni'owalu no so ami. No so ami tobe. Marafule ni'owalu no so ami. Ya'ita fefu, no so ita fefu. No so ami tobe. Ya'ami tobe. Salam. Udah. Ya, lain, berarti baik, me no awai ndra Komisi Wanita, iada'ana ma suba khö ndra bapak-bapak, iada'ana idönia oleh Bapak Ama Filus. Tabe ginötö. Na oho ita fefu ya'ahowu. No so ami tobe. Selanjutnya. Ya'ami tobe. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ah, tadi kita semuanya nama sekali. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ahowu tobe. Ya'ahowu. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Nah, ya dai. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Madelo. Apa madelo? Ya'ami tobe. Bapak. Terus. Ya'ami tobe. Lanjut, teman. Ya'ami tobe. Hei. Lanjut, lanjut. Ya'ami tobe. Hei. Ya'ami tobe. Hei. Allah. Ya, dari, Pak. Ono Marafule, faoma ono niha le no so. Sibaya ma le no so ami. Ya'ita fefu wanuada no so ami. Ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. No so ami tobe. No so ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ami tobe. Ya'ahowu tamane. Ama Faf. Marafule ononia le noso le. Banuada noso ita le. Ya'ami tamane, marafule ononia noso ami le. Ya'ita noso. Nah, ya tadi kepala sekolah. Ya, mulai. Terus Bapak Paji. Bapak Jul. Ya'ami tamane! Ya'ami! Ya'ahowu! Aja, aja. Masa aja, aja, nggak apa-apa, Pak. Masa aja. Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ini foto-foto. Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Ya'ami tamane! Lau, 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 tefaigi tödögu. Cibo. Ya'ami tamane! Lau, me no awai sa'ae wangowai komeda, ba da ta'osara'ö dödö, da tahöli. Höli-höli wangumugö, sangowai tome! Masarakö ba sowai acara. Saohagölö. Lau, me no awai khöda sa'ae wangowai tome, da tibai ita ba acara renungan singkat yang disampaikan oleh Ibu Pendeta GNKP Indonesia. Kepada Ibu dipersilakan. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da tabörötaigö khöda ba wangandrö saohagölö khö Lowalangi, manunö ita moroi ba buku nunö numero 200, Yesu ha ube fanunö. Yesu ha ube fanunö wa'ebua dödömö. Yesu ha ube fanunö wa'ebua dödömö. Hewisa. ini dengan mengucap syukur di hadapan Tuhan. Bapa yang baik, sebentar lagi kami mau mendengar firman Allah. Dan kami memohon Engkau hadir bersama dengan kami, sehingga firman Allah ini boleh menjadi kekuatan dan ucapan syukur kami. Berkati hamba-Mu dengan segala ketidakmampuan hamba, sehingga hamba-Mu boleh menyampaikan firman ini sesuai dengan kehendak-Mu. Jikalau ada kuasa kegelapan, kuasa setan, kuasa roh-roh yang ada di bumi ini, bahkan kuasa manusia, kami mau patahkan dalam nama Tuhan Yesus. Berfirman bagi kami, kami siap mendengar. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan, taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, ubaso khöda ba bahasa Indonesia, ba ufa'ema sa dania ba bahasa daerah, ba ufa'ema göi ba bahasa Indonesia. Me talifusöda ni'owalu ba zi ma'ökhö andre, dia adalah orang Cina, ya, luar biasa, Chinese, dan mungkin awö i'ila nasa bahasa daerah. Jadi mungkin ke depan boleh berbahasa Nias ini. Ubaso khöda daroma li Lowalangi dari Kolose pasalnya yang ketiga, ayatnya 18 dan 19. Demikian firman Allah, "Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu, sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia." Sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah kita yang mendengar firman Allah. Bahkan yang lebih berbahagia adalah orang yang melakukan dalam kehidupannya. Amin. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, no iŵa'ö mege li ba wamaehagö Bapa Ama Filus, ya'ia da'ö ne no tefalua walöŵa si darua niha. Ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi da'ö. Ba zi ma'ökhö andre, heŵa'ae iŵa'ö mege korona, korona. Ba lö faduli Bapa Ama Filus da'ö, bonga Bapa Ama Ina Skil. Heŵa'ae ilau khönia korona, ba mamowalu khöda dalifusöda Rindang. Amin. Itu karena kasih Tuhan. Tefoloi korona Ba Rindang. Börö wangowalu imane enai. Bagaimana bisa bersatu Cina dan Nias? Fakhili-khili wö ira göi niha Cina, niha Nias. Mosipit-sipit. Lihatlah Ibu Jenny, lihatlah Bapak Rindang itu, matanya sipit sekali. Seperti orang Cina juga. Ini adalah jodoh yang dikasih oleh Tuhan. Amin. Imane Bapa Rindang, "Awu'a le, hana na so korona, ulale manö da'ö, tidak menjadi masalah." Inilah yang Tuhan berikan. Na lö salado, barö zi lalö, saya mau sampaikan sedikit. Bapa Rindang ini, dia adalah alumni dari sekolah saya dan memang orangnya luar biasa. Punya skill yang luar biasa, punya kemampuan. Udah ia fatukang, ada dia. Berkhotbah, ada dia. Bahkan ditawar-tawarkan oleh gereja-gereja yang ada di luar. Jadi, Ibu Jenny yang sekarang, saudara tidak salah pilih. Amin. Saudara tidak salah pilih bapak ini. Na so me na nonogu zebua-bua, me lo da'ö ba ube'e khönia. biasa. Ini yang kita lakukan hari ini, bersyukur pada Tuhan. Kalau tidak salah, Ibu Jenny ini adalah orang Kristen juga, ya. Orang Kristen. Ya. Bagaimana bisa bersatu dari Cina sana ke Pulau Nias tanpa Tuhan? Walaupun ibu ini tinggal di Binjai, tapi dia orang Chinese. Luar biasa. Jarang-jarang ba gaböni lau sade. Bapak-bapak, ini Cina. Oi. Imane miwo dania ai nai. Iza ya'i sa dania Cina. Walu khögu sabuatö. Bai. Mofönu Yesu. Ira ama ira ina ba talifusö, andrö so ita ba nahia andre ba wangandrö saohagölö khö Lowalangi. Furi satua, Bapa Ama Ina Filus dan Bapa Ama Ina Skill. Luar biasa. Furi satua tola lafa'ötö dalifusöda andre. Ini yang perlu kita syukuri. Na mama böröta dia merindukan supaya saudara kita Rindang ini Mama yang sudah meninggalkan kita mungkin rindu, tapi dia sudah dipanggil oleh Tuhan. Untuk itu, Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih, jodoh adalah misteri yang tak bisa kita ketahui. Ini adalah misteri bagi kita. Ketika kita telah menikah, barulah kita mengetahui bahwa inilah orang yang ada di samping saya adalah jodoh yang diberikan Tuhan. Amin. Mafa'ema khömi ira talifusö, na lö salado so böröta. Saya membongkar sedikit Pak Rindang, Saudara Rindang. Kalau tidak salah dia punya teman dekat dulu di Nias Utara. Amin. Tetapi tenga sinehe Lowalangi, dia bukan jodoh Bapak, tapi inilah jodoh Bapak. Ufaigi-faigi ibu andre mege. Senyum-senyum manö, ba ma'igi-igi manö, ena'ö ohahau dödöda wamaigi. Helö da'öda, ba ege tanggae göda, na no tafaigi bawania, ai, suama. Omasi si'ai ita, dia sering ketawa, dia sering senyum. Ketika saya berada di situ tadi, saya bilang, "Tuhan, ini pasangan yang Tuhan sudah izinkan bagi mereka." Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih, kita mau panjatkan syukur ini dan doa ini kepada Tuhan. Dalam firman Tuhan ini ada dua kewajiban dari suami dan istri. Tentunya sudah diikat dalam pernikahan kudus. Tugas daripada perempuan pertama sekali adalah, "Hai istri, tunduklah kepada suami." Saudara yang terkasih, pertama adalah perempuan harus tetap setia menemani suami. Ingat ya, firman Tuhan yang saya sampaikan ini biar menjadi bekal di masa yang akan datang. Heŵa'ae Pak Rindang ya da'e ne tobali enoni Lowalangi, tapi fabö'ö dania prakteknia. Ya, teori dan praktek beda. Andrö ube'e wangöna firman Tuhan hari ini, tetap setia melayani suami. Saya sampaikan kepada Ibu Jenny hari ini. Setia dalam segala hal. Melayani suami, misalnya dia pulang pelayanan, terimalah dengan sukacita. So ya da'e ne mangawuli ndrongania ba wohalöŵö. Lö na ifakhano mo dadao ndrongania imane be böli nasio. Izo tarai. Lö na'i sawai wa'erege dödö. Belum lagi dia beristirahat, lalu kita tidak melayani dengan baik. Ini yang pertama. Kedua adalah sadar kapan harus marah dan bersabar. Sekali lagi, cekcok sedikit. Karena dua insan yang berbeda karakter dan latar belakang. Orang Nias berbeda dengan latar belakang orang Cina. Kalau orang Nias itu penuh dengan, ya, penuh sesuatu, ya, misalnya adat, keterikatan adat. Kalau Cina enggak, enggak ada itu adatnya. Jadi harus memahami hal ini. Jadi jangan terus marah dan marah, marah tanpa alasan. Tapi saya percaya Ibu Jenny hari ini, ya, mungkin sudah bersama berpacaran sedemikian lama, dia mampu melihat hati daripada suami. Tetap sabar dalam segala hal. Saya mau katakan ya, itu yang terjadi di dalam keluarga Kristen, terjadi percekcokan, bahkan perceraian hanya karena tidak sabar. Biasanya perempuan na ira alawe andre, cerewet ai, lö sabar. Tetap manö. Jadi hari ini saya mau katakan bersabarlah. Tunduk yang ketiga yang mau disampaikan di sini adalah istri harus mampu mengolah keuangan. Sekali lagi, istri harus mampu mengolah keuangan. Istri itu adalah bendahara. Tenga da'ö bendahara suami. Tenga. Tekiko na da'ö bendahara, börö ndra ama-amada andre, maaf ya. Mereka itu pergaulan. Aine baba, aku tuh, ola baba, ini, tabag, tabag, tabag. Bergaul. Lau ahele-hele manö, teke ba kofi-kofi ini, memang. Erai, erai ya pada 500. Mangawuli manö ba ezo tempe. Ezo beli nasi, ezo beli kia. Lah, ada ba no fake ba lafono mege bale na bona be, bai, padi lagu. Itu makanya perempuan itu dijadikan bendahara, börö i'ila, dia tahu bagaimana batas-batas, bagaimana membuat keuangan yang benar. Tunduk yang berikutnya adalah tidak mempermalukan suami di depan orang lain. Lö i'ailasi ndra matuania föna niha. Börö ira matua dödö. Ai, tebai öturut khöda harga dirinia bu. Göna khöu raki gae fomangkodo-kodo. Kalau ada dia salah, na so masalatania, bai auni ia föna nawönia. Itu harga diri laki-laki, harga diri ndra matua. Panggillah dia di kamar. He bang, he bang. Ini tadi yang saya tidak suka. Da'a zi omasido khömö mege. Ba örögi mege ba, lirongo-rongo göi ndra matuania ba döi mane, "Eh, ya'e ndra'ugö, ya'e ndra'ugö, ya'e ndra'ugö, ya'e ndra'ugö." Itu yang terjadi di dalam keluarga. Ini tidak hanya berguna kepada pasangan yang saat ini berbahagia. Khöda fefu ba nahia andre, janganlah mempermalukan suami. Safuria nitandrösaigö khö dalifusöma Jenny. Tunduk yang dimaksud di dalam firman Tuhan, jangan membandingkan suamimu dengan suami orang lain. Da'e khöda tabanding-bandingkö. Ai jago ndrongamö. Usiga-siga, ipuji ndronga nawönia. Moroi ba ndrongania samösa. Jangan membanding-bandingkan. Ai kayo ia, so motonia, so hondrania, ebolo kabunia. Jangan membandingkan suami orang lain dengan suamimu sendiri. Karena itu adalah pemberian Tuhan. Terimalah dia apa adanya. Safuria, sifat-sifat yang harus dimiliki oleh suami. Utandrösaigö khö dalifusöma Rindang da'e. Si föföna niŵa'ö daroma li Lowalangi, yaitu, hai suami-suami, kasihilah istrimu. Omasi'ö ia. Itu yang Tuhan mau di sini. Kasihilah dia, kapan dan waktu di mana pun. Apalagi sekarang di era teknologi ini, HP saja. Kalau pergi bekerja, ya video call lah. Kalau makan siang, "Pa, no manga, udah makan?" Sehingga suami merasakan, "Oh, saya ini diperdulikan." Demikian juga sebaliknya, harus seperti itu. Kasihilah istrimu seperti engkau mengasihi Allah. Sifat suami yang benar adalah tidak memandang wanita lain atau mube'e istilah WIL. Mila-wila, Bu. Wanita idaman lain. Jangan ada wanita idaman lain di hatimu. Si no mongapatö bai so da'ö sa'ae. So edane ba HP ena'ö. Lebih telepon, lebih video call ia ba donga zodonga. Hewisa ndra'ugö ade, padahal tenga domania. No manga ya'o. Padahal bukan istrinya, istri orang. Hati-hati sekarang ada pelakor, apalagi di luar daerah. Di Medan itu banyak. Saya pernah di Jakarta, saya sekolah di sana, banyak sekali perselingkuhan. Pelakor-pelakor itu banyak. Jadi jagalah keluarga Kristen. Bagaimanapun orang lain mau menarik Anda, memaparkan apa saja untuk Anda, maka saudara bilang, "Tidak, saya sudah punya istri dan suami." Berikutnya, kepada saudara Rindang, rajinlah bantu istri. Ada. Asese da'e ndra bapak-bapak, lö ibantu ndra ibu-ibu. No so nono sa samösa. Devi. Nanti 1 tahun ke depan, mudah-mudahan Pak Rindang dan Ibu Jenny punya momongan. Amin. Bantulah istri. So nilau da'ö, no sambua nono, ena'ö marase lalawe. Sampai perempuan tidak bisa tidur, ya'e ndra matua. So ira ba da'a? Lö. Labantu istri-istri le so ba da'a. Ya, Pak Madarman, lö? Iya. Saudara yang terkasih, suami harus membantu istri ketika apa pun pekerjaan. So ndra matua da'ö imane halöŵö ndra alawe sa'ae manasabo, halöŵö ndra alawe sa'ae menyapu. Tidak ya. Sama-sama dikerjakan untuk kebahagiaan bersama. Selalu bangga terhadap istri, bukan terhadap istri orang lain. Kemudian, ketawalah bersama istri. Saudara yang terkasih, senyum dan ketawa itu perlu di antara suami dan istri. Mereka harus bercanda sehingga mereka adem, nyaman satu dengan yang lain. Saya percaya Pak Rindang ini adalah orang kelakar juga ya, orang bercanda. Iya, Bu Jenny, ya. Dia orang bercanda. Selama saya mengenal dia, dia adalah orang fair orangnya. Jadi berbahagialah. Jadi böi tebato ba da'ö Pak Rindang, terus-menerus bahagiakan istri, berbincanglah dengan istri, ketawalah bersama dengan istri. Jangan ketawa dengan orang lain. Safuria, ya'ia da'ö cinta suami langgeng dan tidak pudar karena kasih yang daripada Tuhan. Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih, cintailah suami atau istri, terlebih-lebih suami. Karena uhöndrögö khö ndra matua. Asese iada'e ba oya sibai ndra matua si lö setia. Maaf ya, kalau saya berkata demikian, tapi inilah kenyataan yang terjadi. Tapi faduhu dödögu ndra bapak-bapak si so ba Gamöni Lausa, si so ba nahia andre na zi ma'ökhö andre, mereka setia. Amin. Lö faröi he no monganga-nganga ninada, lö salania, laua mai. Ini yang Tuhan mau. Biarlah keluarga ini diberkati oleh Tuhan dan kita semua juga menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Kata terakhir kami, biarlah keluarga yang berbahagia hari ini diberkati Tuhan, diberikan anak cucu, hulö nene ba nasi, ba hulö ndröfi ba banua. Amin. Kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih firman-Mu yang boleh Engkau sampaikan bagi kami. Kami berdoa untuk kedua mempelai, saudara kami Rindang dan saudari kami Jenny. Tuhan, jadikan keluarga ini keluarga yang takut Tuhan dan mereka diberkati oleh Tuhan. Pakai mereka secara luar biasa dalam pelayanan dan dalam keluarga. Bahkan mereka boleh menjadi berkat bagi masyarakat. Kami berdoa untuk keluarga mereka ke depan. Berikan keharmonisan dan kebahagiaan. Bahkan limpahan berkat dari sorgawi seperti mana yang daripada Tuhan melingkupi kehidupan mereka. Jauhkan mereka dari segala mara bahaya, kecelakaan, bahkan maut yang menindih kehidupan mereka. Kami patahkan dalam nama Tuhan Yesus. Berkati masa depan mereka, keluarga mereka, bahkan keluarga yang ada di Binjai. Tuhan berkati dan lindungi mereka di sana. Kami berdoa untuk keluarga besar, Bapak ama Ina Filus Waruwu, Bapak ama Ina Skill Waruwu. Tuhan berkati keluarga ini, mereka boleh menjadi saluran berkat bagi adik mereka. Tuhan, beri mereka yang terbaik dan Engkau memberi mereka panjang umur dan kesehatan. Terima kasih Bapa, ini doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa, endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi-U, ya tobalö mbanua fefu niha. Ya itörö zomasi khöma. Hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Khöma sugi ma'ökhö, be khöma ma'ökhö. Ba'e fa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba sala. Böi öhe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba gafökha. Me khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Terimalah berkat yang daripada Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya. Dan Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Manunö ita Ohe Manö Dangagu ba saola. Shalom. Ya'ahowu fefu. Ufangawuli khö Zo'aya. Tandra saohagölö sibai, renungan singkat yang disampaikan oleh Ibu Pendeta GNKP Indonesia. Iada'e tiba ita ba acara kelima, yaitu kata-kata sambutan. Yang pertama, moroi khö Cibaya, moroi ba Nora Hili. Waktu dan kesempatan diberi. Saohagölö sibai ginötö si no labe'e khöma oleh pengarah acara ba zi ma'ökhö andre. Fatua lö ufa'ema zi sambua fehede ba si föna sibai, yang pertama sekali, kita patut dan puji syukur atas kehadiran Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada saat yang berbahagia ini telah dapat bertemu beberapa dari pihak. Yang pertama sekali, yang kami hormati kedua mempelai yang sedang duduk di pelaminan, yang kami hormati khususnya marga Waruwu, yang kami hormati fefu boto-boto Waruwusa, nifosumange-ma ira Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, baik dari BPD, LPM, dan Ketua Remaja Tim Penggerak PKK. Nifosumange-ma tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemerintah. Nifosumange-ma töra-töra ba zono ba fefu si no rawu'ö ba nahia andre. Ba fefu banua, fefu na'ökhö, suri-suri raya, ba wa'aurida ita si öto'ölö ya'ita ba bahasa Herania, Shalom. Horas. Fabandingan mege, fahuhuo ndra'aga sibai, harus memperkenalkan ua sebenarnya yang seyogianya, Fauza andre adalah moroi ba Desa Wonahili, Kecamatan Inanegau. Nah, ba zi ma'ökhö andre, maaf, moroi ba Kecamatan Bawalato. Namun ba zi ma'ökhö andre mungkin so ninama ina Nosana andre. Ya'ia göna khö mbanua. Ma ya'ia cucu beheni, ma fasibayana khö nama Finusu andre khö ninama ina Nosana. Börö zi manö da'ö, no mahalö wasara dödö mege. Ada mahalö wasara dödö. Na fagöna atö dania ya'ita khususnya. Si tenga bö'ö ma sibaya, na ba bahasa Batak ya labale tuang. Ya, tuang. Na fehede gurania sökhi, ba da'ö fehededa fefu. Ba na fasala, ba da'ö fehededa kamisanai. Börö zi manö. Ba acara ba zi ma'ökhö andre, mungkin dari awalnya no idunö-dunö mege. Bapak Ama Finus, wa halöŵö andre no lafatunö-tunö. I'otarai mege ba si öfa, ba ofeta, ba si lima alua. Ba börö me no alua, ba zi ma'ökhö andre ba ikaoni fefu zohalöŵö ndrotondroto, sanuno Lowalangi, he ba mbanua andre bakha, ba he ba Waruwusa. Me no isöndra ohitö dödönia akhi Marindang andre, no isöndra ohitö dödönia, sehingga ba zi ma'ökhö andre ta'ila wa wajah-wajah pengantin baru. Ya, he talifusöma Rindang, ba me watö talifusöma Jenny. Börö zi manö, lala wa si tenga bö'ö. Ba halöŵö andre ma'ökhö lö sinangea maŵa'ö, ma'andrö saohagölö na. Hadia ma'andrö saohagölö? Mamane, heŵa'ae lö si möi ndra'aga ba Medan me inötö alua waleŵa. Mamane ba zi ma'ökhö andre ine, no owua-wua dödö. Ya, no owua-wua dödö. Dödöma ya'aga Fauza. Na so zinangea maŵa'ö, ba lö sinangea maŵa'ö. No möi nama Finus andre khö ninagu ina Nosa. I'otarai ide-ide, ofeta zebua, ba no lafatunö-tunö. No asara dödöra. He me na tentang, lamane ono siahi. Ba no so bosi-bosinia, lö lafatunö gemanu ba zi tenga tugi-tuginia. Börö zi manö, huma andre, lö panjang lebar, ba lö panjang lebar, mamane uhasökhi asmenge, heŵa'ae inagu ina Nosa no ibe khögu mandat mege, ba mamane, i'otarai dari awal acara andre, ofeta terakhir, ba mamane, ya'aga mandukung semaksimal mungkin. Börö da'ö, töra abö nifa'ema ba moroi ba pihak Waruwusa, ba ma'owai fefu, ya'ahowu. saohagölö, ba fangawuli khö zololohe acara. Lau, ya da tiba ita ba kata-kata sambutan mewakili si tenga bö'ö yang disampaikan oleh Bapak Ama Andreas Tafenau. Kepada Bapak diberikan kesempatan. Ya'ahowu. Saohagölö inötö si no labe'e khöma, oleh pembawa acara. Ya'ahowu. Ba weme kata-kata sambutan, oleh moroi ba si tenga bö'ö Bapak Ama Ina Filus, moroi si Aoba, Gorahua. Nah, ba we'aso maföna ba nahia andre, si föna ua mangowai da Bapak Kepala Desa Gaweni Lausö beserta jajarannya, dan tokoh adat, tokoh agama, nifosumangema, töra-töra nifosumangema, keluarga besar si so ba nahia andre Bapak Ina Filus, töra-töra da akhima si bohou mongabatö, Rinda Foma Celi. Lah. Pertama, ba we'asoma ba nahia andre, lö si tobali omuso dödömi khöma ba we'asoma ba nahia andre. Sangandrö fa'ebolo dödömi ya'ami ira keluarga Bapak Ina Filus so ba Gaweni Lausö andre. Lah, töra-töra da talifusöma, akhima Karinda, si membentuk keluarga baru. Lö döi si tola mame'e omuso dödömi ba we'asoma ba zi ma'ökhö andre. Lalö ana si töölö kata-kata sambutan nifa'ema ama, ba ufuli khö pembawa acara, ufuli owai ita, ya'ahowu. Lau, ya da kegiatan fanari. Iwala warga ni börö mo sila fanomo tutu'i kegiatan damai yang dipandu oleh Ibu Inas Kiwalu. Mafatua tasaksikan bersama wa fanari daripada data fanomo wa göi sumbangan lagu moroi khö kedua mempelai. Khöda saudara, tatega ginötö. Ya, shalom Bapak Ibu dikasihi oleh Tuhan. Bapak Ibu fefu, ya'ahowu. Ya, ma'andrö sa'ae saohagölö, ginötö si no ube'e khöma, ba wama'ema sambua sinunö, ya. Fondröra-dröra dödöma, ba ena'ö göi tola möi wangabe'e dödöma zamösana, ya. Ayo. Ha? Lau, sere, lau, sinunö ni'anunösö mamatua andre, jangan kau salah menilaiku. So, ala, be. Fögi ma'ifu. Fögi ma'ifu lato menaci. Hane ni kureta satu ada. So tau ai. So, sampai gini siap ke lagu Cina. 因為愛，所以愛。Lowalangi saohagölö ginötö nibe'e khöma. Ya, itolo ita So'aya. Ya'ahowu. Abang dan beliau. Maksudnya ini abang dari kampung Bapak. Abang beliau, ada apa? Allah. Luar biasa. Abang beliau, nice. Ta'andrö saohagölö sumbangan lagu moroi khö kedua mempelai. Iada'a sesuai nifa'ema mama Eno, fanari yang dipandu oleh Nenek Ina Sili Waru. Ina Sil, mohon maaf. Mohon maaf. Khö Nenema Ina Sil, mabe'e kesempatan. Lau, saohagölö ginötö si no labe'e khöma ba wopandu sanari khöda ba zi ma'ökhö andre. Ba fatölö mapandu ia, si oföna u'andrö wa'ebolo dödö dania, na lö fatutu ita fefu manari. Börö na manari ita fefu ofeta khö zi 3 pagi awena awai. Jadi so nituyuma mato tölu fasa ya'i ba womeriahgö acara ba zi ma'ökhö andre. Andrö si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö dania, na lö fagöna-göna nikaonima tanö fönama andre. Si oföna sibai, si oföna manari, fatua lö makaoni fanari, möi mazömözigö ba famangaraba. Ira lula dai bapa. Amagu Ama Safe ua moroi ba Dawon moroi ba Lause. Ba Ama Masa'a moroi ba Baru, ba Lawo. Ya. Samösa tö, ijai kasih tahu. Sama si Garapa ama, apa sama le? Berharus mana itu apa sara? Lau, me no so zamazi Garapa fomagöda, ba ya'aga göi ma'andrö fosumange khö ndra talifusöma dania nitete-matöi ena'ö möi föna ba wanari, ya'ia dania föna ba lapangan antara pelaminan yang penting ruang kosong bakha ba tengah andrö. Si oföna ua, Inama Ina Eni Halawa. Ba pasangannia, Inama Ina Wara Zebua. So Ninama Ina Wara, ma'andrö fosumange. Lau, na lö Inama Ina Wara ba so, ba ma'andrö fosumange khö Ninama Ina Wara. Ini sekarang acaranya adalah menari. Labe tebai ninama Ina Wara ba iganti khö inama Ina Redi Cebua, khö ninama Fausubange. Sekarang acaranya menari, oke. Ulang, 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 ulang. Ira ono ba böi aga föna lala, lö la'ila-ila moroi föna ba da'a ira amada. Ya, saohagölö. Ufaigi da penarinya sungguh. Ufai wanari, ufai wanari. Mahaya wanari. Sana, sana. Foto, foto bersama dulu. Foto, foto, foto. Foto, foto, foto. Iya, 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 iya. Ada yang begini. Sekali, sekali, oh no. Sekali. Sekali, Pak Ci. Oke, oke. Lau, saohagölö penari pertama. Sungguh luar biasa, mari berikan tepuk tangan untuk mereka. Ama ina semangat zanari, ama semangat zangaji gena fama garapa. Baik, kita panggil yang kedua atau pasangan yang kedua. Ina Akhita ina Farnesa Refa ba inama ina Safe Bulu trip kedua. Ba siap-siap dania ni'awalu ba trip terakhir. Ira ono si so ba lala, ena'ö laheta ira lö laila-ila ira bapada moroi föna ba da'a. Ira akhima ba ira onoma si so ba lala, ena'ö lafa'ese ira ma'ifu. Oke, sekarang adalah acara menari ya. Acara menari. Ini menarinya tari tubu dari Ida Nugawo. Di sana ada juga yang mukul gendang. Ya, semangat, Janari. Ah, lö ba ka sama tiga dah. Ngari cepat. Lau. Nibanoi wa hadia moroi khö pengantin yang di sana. Paci. Paci, padahal aku. Sini, sini, sini. Foto bersama kenangan-kenangan tahun 2030 nanti. Ya, ya, Bapak, si baru dengan bebek dengan satu meja. Nunggu nih, beda mana? Oke. Lau, me no trip kedua ba trip yang terakhir, ya. Mege ina mana Janari. Jadi tafaigi kemampuan Lowalangi. Ya, jadi kita tahu budaya dan dalam satu budaya ini. Jadi udah kesempatan guys ke Lowalangi. Ya. Atas nama Ono Masotai Firda Zebua. Ba pasangannia Lilis Sandayani Halawa. Tega nono mabe'e inötö. Ayo, ya. Apa nomor lagu? Nenek. Nyobel, ah. Foto, eh. Mega, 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 mega. Awas, awas, awas. Nyogo, ah. Lilis. Kasih fan, kasih fan. Aduh. Ulang, ulang, ulang. Aduh. Latihan sekali, Abi. Ya'e wanari nono no alawe ombuyu nasa molo khö ndra ina-ina no mege. Mari tepuk tangan untuk mereka. Os, os, os. Tola lawan ba perlombaan dania ba festival antara Nias. Bentar, bentar, bentar. Bentar. Pas di situ. Fotonya di sini, fotonya di sini, fotonya di sini, sini, sini. Iya, foto bersama dulu. Oke, thank you, thank you. Kenapa kema? Waduh, cakep. Lau. Samba-samba atau yang kita nanti-nantikan, ya. Nari dari Cina dibawa di Nias. Jadi, kami minta juga kepada adik kami pengantin agar nari bersama anak kami Ratna Halawa. Ya, dampingin Maci untuk menari. Ayo, kami persilakan. Ira mama si so ba lala, ena'ö tola minggir ma'ifu nogu, na lö nidatao ma'ifu. Ira bapada furi ba da'a. Ya, mari saksikan penampilan dari pengantin. Inilah dia penari dari Cina yang sampai di Nias hari ini. Tepuk tangan untuk pengantin. Asik. Ternyata bisa dia nari, le. Ya, ada pada si Ofa dalam menari. Safuria hilang menari. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada pengantin yang telah memberikan, telah menari di depan para undangan yang hadir pada hari ini. Silakan foto bersama. Thank you. Saohagölö, ginötö si no labe'e khöma ba wopalu acara ba wanari ba zi ma'ökhö andre, na so zalö ba na so zi lö fagöna, ba u'andrö mibologö dödömi khö pembawa acara. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Mafangawuli ba zolohe acara. Cukup. Lau, me no owai ita wanari, ada acara kata-kata sambutan dari tokoh agama dan masyarakat yang disampaikan oleh Bapak Ama Eli Halawa. Fatua lö fao ndra'aga, si so bakha, faoma ba gabölö ba gabera-ada, talau mangandrö ena'ö tola ua senang situasi cuaca. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, Ama khöma si so ba zorugo, ba ondrasi khöda wa'ahakhö dödö, ba zi mane inötö andre. Möiga mu'a mangandrö mangalulu tanö fönau, no mege cuaca si baga ba si sökhi. Ba irugi da'e, ba matohugö lala halöŵö, ba faduhu dödöma ba so ndra'ugö ba gotaluama. Irege tola tefadua lala halöŵö si faudu ba zomasi ndra'ugö Lowalangi ba zorugo. Cuaca si mengganggu acara ba zi ma'ökhö andre. Ma'andrö ba döi Yesu, ena'ö tola tebe'e gahili dödö si faudu ba zomasi ndra'ugö. Saohagölö, ba döi Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Saohagölö sibai ginötö si no tola mutehegö khöma ba ginötö iada'e, ba zi 30, fatua lö mafa'ema zi so ba fehede, nifosumangema keluarga besar, samalua fangandrö khö Lowalangi, ba he ba niha, ba khö ndra talifusöda, ono zuada, ba do waruwu. Dan terlebih-lebih kepada anak kami yang telah membentuk keluarga yang baru, yang telah duduk di pelaminan, yang kami sayangi dan kami cintai. Nifosumangema Bapak Ibu Pendeta, Ibu Pendeta yang telah membawa renungan singkat pada acara siang hari ini. Nifosumangema Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa, BPD, LPM, dan fefu kepala dusun si sambua desa Awöri La'usö andre. Nifosumangema tokoh pendidikan, baik dari SD, SMP, SMA, baik dari Sisarahili, dan juga di, apa, Hili Alawa, dan terlebih-lebih khöda satuama si no orahu ba nahia andre. Fatua lö mafa'ema zi so ba fehede, ma'owai ita fefu, ya'ahowu! Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö ginötö si sökhi si no ibe'e khöda, wa ba zi no numalö no ara ina'ö-na'ö, ba no ara marongo-rongo, wa onoda andre Otarinda, mungkin börö situasi ba zi no numalö me döfia, ba da'ö sa ena'ö ba börö corona, si sabat, ba Mbanua Sengebua, ba na ba khöda ba da'a, lö manö hadir corona. Di sini nggak ada coronanya itu. Sehingga kami di desa Wulilause atau umumnya di Pulau Nias ini hanya sedikit yang memakai masker, dan semuanya ini salam-salaman dengan baik laki-laki maupun perempuan. Nggak ada apanya, apa namanya, corona atau virus corona yang telah terletak di Pulau Nias ini. Mege no aboto ba dödöda bahwa ya'ita fefu fobanua, heŵa'ae na mewakili ndra'aga sebagai tokoh agama, tokoh pemerintah, dan tokoh adat, ba mane tödö, ba lala halöŵö sinangea no tola ifalua moroi furi zatua, talifusöda Ama Ina Filus, Ama Ina Stil, dan sekeluarga, he moroi ba dalifusö, moroi ba Lombo Hili Barujö. Mereka ini sudah sepakat, sudah sehaluan, apa yang mereka rencanakan tetap diberikan kepada Tuhan apa rencana dan apa kegiatan. Sehingga ba wata'ila iada'a lala halöŵö si no mufalua, ba irege tola omuso-muso dödöda, heŵa'ae ya'ita ira ama ira ina ono alawe, ma si fahuku ma perundangan, ba tamane-mane, hana awena so ita, ba wangandrö side-ide, ma ba wangandrö. Börö ba tawau wangandrö side-ide andre, fabö'ö me föna, ba fabö'ö iada'a. I'oguna'ö iada'a ayam bodoh. Sehingga manusianya juga, orangnya juga hampir lemah dikarenakan bukan virus corona manusia, virus corona untuk binatang empat kaki. Börö da'ö, ba mane tödöma ya'aga tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemerintahan bakha ba desa Gawurilause andre. Mege no labacakan tentang hadia ngawalö lala halöŵö sinangea nifalua ba zi ma'ökhö andre, ba tenga awena mufalua ia ba zi ma'ökhö andre, no i'otarai mege me tehalö nina Malawe almarhum Ina Gasiti te'ohe ba Lombo, misiyaŵa ba la'ohe, labözi garama, lalau manara, ba la'omuso'i dödöra, tenga fa'omuso dödö ba niha, fa'omuso dödö khö Lowalangi. Da'ö dania, heŵa'ae ba lingkungan Desa Wulilause, so dalifusöda Ama Filus, ma si ba talifusö, ba no toröi ba Lombo Hili Barujö. Andrö ya'ita iada'a Desa Wulilause atau perundangan. Na ba khöda ya'ita iada'a öri Danö Bola adalah hada nono li. Ba nono matua na mangowalu, lö ba bözi Arab. Ba khöra ba zi fasui, ba labözi garamba na mangowalu nono matua, ba si manö göi na möi nihalö nono alawe. Cuma, fabö'ö-bö'ö wetaro nia. Börö da'ö, mafagese mege me no lafanari-nari'ö iada'a na soboto, wanguma'ö ba ma'ifu tö dania, ba mungkin ono alawe si fahuku banua, ba tamane ba tafondrondrongo dania hadia döi nono alawe andre, si mane iada'a na zi no hasara dania dödöda, na tasofu. Ba böi fatima khöda ya'ita Desa Wulilause, wanguma'ö hana wa mufalali döi nono nihalö ba zi ma'ökhö andre. Sehingga me orahu tokoh agama, tokoh pemerintah, tokoh adat, wa beta ba zi no numalö tetap undang ita iada'a, talifusö moroi ba Lombo, talifusö ma Ama Filus, ba nahia andre, ba i'andrö khöda hana na tola ena'ö mutehegö khögu. Ba sehingga kesepakatan ba ginötö da'ö, no tatehegö khönia, irege lö hadia ia si tobali taha-taha, rugi ba mbanua iada'e. Andrö börö da'ö, na so dania iada'a ba wamalali töi, sameda'e ya'ira ono alawe, talifusö moroi Yomo, talifusö moroi ba Zahatö, talifusö moroi ba Zaharöu, na zabe'e si tobali hadia ia ba wamalali töi. Börö da'ö kesepakatan ira keluarga antara moroi ba Lawö ba he göi ya'ita moroi ba nahia andrö. Andrö fefu khönia haröni ia zinangea. Si no uta, tenga ita mane ba ma'ö, me föna abuso bohana. Ma abuso dangana. Ia da'a hanya fa'abuso ba wamaigi-maigi. Matetena da'a, na so dania ia da'a na si tobali lala sumange tentang ba wamalalini töi andre, ba terpaksa ya'ita fefu, tokoh, bakha ba gawoni lausö, ba he ba sekitarnya, awö ndra para undangan, fefu si no orahu, ba tamane ba ma'ö, ena'ö töi andre dania tobali töi ba wanuno Lowalangi. Tenga lakhömi gulidanö, no lakhömi ba zorugo. Haya bai, ba lakhömi ba gulidanö, me no tola adada. Sebenarnya ada juga di Cina, memang ada. Ada juga. Sehingga dia tadi untuk menari, dia tahu menari. Ya, karena di sana ada tradisi seperti menari ini, tradisi mainannya, ataupun kebudayaannya di sana. Ada, bukan hanya di Nias. Semua pelosok-pelosok di dunia ini tetap punya adat. Ya, tetap punya adat, sehingga tidak ada keraguan kita kalau kita mau ke desa, ke kota, atau di mana-mana. Sehingga karena semuanya itu sudah dikokohkan dari nenek moyang kita bahwa adat di dunia ini telah disepakati bersama. Cuman ada beda-beda, ada bedanya. Tapi kalau kita berada di hari, oh ya, göi, fanari ba Laraga, fanari ba Ciwasui, fanari ba Nonoligo. Ya, begitu, ba Beci Araba, ba Beci Araba, fabö'ö. Fabö'ö ba Ciwasui, fabö'ö ba Nonoligo. Sebenarnya, na ya'aga zamösö göi na mege, na lö manari zi so ba bakua-bakua de, malah isbek tenga mawa. Na ba Beci Araba, Beci Beda, terpaksa hubinga fefu penonton, para undangan si no menghadiri ba nahia. Tapi kebetulan pada me aga gini-gini, gada tidak, aduh, agak capek dania, raga, na ba Beci Araba. Börö da'ö, sebagai pesan Ibu Pendeta tadi, kalau anak kami yang membentuk keluarga baru, sebagai pesannya kepada istri, kalau hanya ini ya, sesuai menurut firman Tuhan, harus kita mengasihi laki-laki, dan begitu sebaliknya, kita mengasihi dan menghargai laki-laki suami dan mengasihi istri. Dan yang telah dibilang oleh Ibu Pendeta tadi, ibu keluarga hanya sebagai bendahara. Kalau ada uang, hanya menyimpan. Tapi yang barang-barang lainnya, di mana diletakkan, Bu? Ya, harus ada kegiatan lainnya. Bukan hanya uang. Kalau hanya uang, di mana diletakkan? Sehingga hawanya nanti gampang dirusak. Tapi dikarenakan pesan kami ini kepada anak kami yang baru membentuk keluarga yang baru, kerjakanlah yang baik, kerjakanlah yang kita cita-citai, sehingga duluan anak, baru ada cucunya. Ya kan? Tapi mudah-mudahan kami ini semua yang telah hadir di sini tetap kami berdoa kepada Ibu Pendeta supaya cepat mengembangkan dunia ini, melahirkan anak dari Cina. Karena anak kami juga laki-laki ini, sebagaimanapun dia bukan keturunan Cina, tapi hidungnya besar seperti orang Cina juga. Tapi cuma orangnya pendek, ya. Tapi dari kakinya sampai atas dia putih, sehingga dia tadi membawa lagu Nias dan lagu yang kalian tahu, dia ketawa-ketawa saja. Karena kalian ini kedua-dua adalah orang ketawa. Karena dari orang tua tadi, mereka menciptakan Dia ketawa. Daripada kita meragukan, ya, tidak. Ya, karena ini sudah dia menguasai. Ya, kalau nggak salah ini juga sebagai pelayan ini. Ya, ini sebagai pelayan. Mungkin Tuhan yang memberkati kalian berdua supaya cepat, ya, ada cucu kami lah. Ya, gitu, ya. Ini mudah-mudahan sehingga nanti lahir itu Cina Nias dengan Cina Hong Kong. Sehingga nanti temu di medan perang. Sehingga sama-sama ada kesayangan antara satu dengan yang lain. Tapi sebagaimanapun kalian nanti itu melayani di mana-mana, jangan lupakan saudara di sini juga dari asal Loh yang telah hadir di sini, dan begitu juga yang banyak di sini, semuanya ini, saya ini yang ngomong ini adalah paman dari mertua. Ya, paman dari mertua. Nah, sehingga saya kasih-kasihkan ngomong, kenapa? Ini sebagai pengalaman, karena saya ini sudah juga berhasil. Sedikit lagi saya sudah mempunyai cucu, ya. Ya, ya, sudah mau mempunyai cucu. Makanya kami pesan kepada anak kami yang berdua ini supaya melaksanakan tugas yang telah kalian cita-citakan itu, sehingga bisa kalian diberkati oleh Tuhan. Börö da'ö, ya'ita ira ama ira ina, ma'ifu tödö ya, ba da ta'osara dödöda. Soföna ma'andrö khö tokoh adat, ba he tokoh pemerintahan, ba he ya'ita fobanua. Na labe'e dania, hadia zinangea zumange lala ba sumangeta moroi ba nonoda andre, ba no ta'ila, wa ba zi sagörö ba Tanö Niha andre, ha tö fawaraö zi so nono dele-dele miki-miki. Börö da'ö, ba nidöli niforusi gorosa ba banua zobanua, ya'ia da'ö Sibolga. Sehingga harganya irugi da'a 120 per kilo. Tapi kau me no aga dogo-dogo zarewa da, ba ta'aga dogo-dogo ki ba ya, tenga sarewa ya, abala. Ya, kemudian ta dogo-dogo ita. Sehingga ba lala halöŵö dania, tera-tera, ma'andrö khöda sibayao. Hewaya, sibayama moroi ba Ndorahi, sibayama moroi ba Na'ai, si tenga bö'ö moroi ba khö Nama Filus, si tenga bö'ö moroi khö Nama Ina Sikia, ba si manö göi sibayama moroi ba Lina'a Tafuna. Ya'aga andre, marifuri-furi zi fagaci o ba ya'aga ira. Haya ba so tika tegu ma'ifu. Ina fagölö-gölö ndra'aga mamania, iŵa'ö, "Fo sibaya. Fo sibaya, sibaya nawöma." Ha mado zai. Ya. Böi dania mene ba ma'ö, eluahania. Inagu, fa'ina Lawe, ga'ama andre, ina ndraono andre. Andrö da'ö, ba tola mafa'ema, ena'ö tola dania so ba ebolo-bolo dödö, ba tera-tera sa'ae dania, ba lala halöŵö sinangea mufalua. Hiza hadia ba senau. Ufaigi tödöma, awö nasa wama'ema, ba wanötöna dödöma, wa mibönö-bönöki ba dödömi, ba na so göi zi fasauri, ba wa'andrö wa'ebono dödö khö ndra satuama, mafuli ba wa'ita fefu. Ya'ahowu! Lau, iada'a bagian KF mewakili, kata-kata sambutan mewakili Faizono yang disampaikan oleh Bapak Teguh Hulu. Kepada Bapak dipersilakan. Saohagölö Kino, sampai khöma saohagölö acara andre. So föna omada saohagölö, irugi danö tole gawani, i'orogö ita iri, irege no oya nirongoda ba ginötö da'a, mane acara si no mane. Berarti ya gai ono alawe ini. Soföna ma'andrö saohagölö, no dek ba ginötö, aefa da'ö, usofu khöda talifusö, ma ono alawe, si no ha sara dödö, ba labeda mohodo musladi. Jadi cocok ita ma lö? Cocok. Ana cocok, wali sekodo. Ana cocok, ba, bisa bobo. Na sala, dianggap ya, oji fo. Na benar, ba, tola tate. Ulö si manö, luar bukhömi, na sara dödö bedea. Ya'ami ira sibayagu. Ya'aga de ono pinimi. Ba ginötö si mane da'a, fa'amara si bisa. Hadia da'ö cuacanya lebat. Oya zoa böta. Oya nirara dödö. Andrö manua luda khömi, na tola böi mofönu ami khöma. Ba zi mane da'a, olo ma'ila sama zomo malawe. Omuso dödönia, no so zibayanya moroi da'ö. Hewisa ita gade, oya zoa böta khöma, oya zabö. Ami do ba ginötö da'a, corona, oi solö, kefe, oya da'a lö soguna ba nomo. Jadi, mane ma mate be. Si mane halöŵö, kenal si mane cara Dewi. Ya'aga wa'i hadir ndra'aga fefu, kan molo-molo tetep, mihö manania, na so hadia dibe'ema, maha ma'ifu. Böi ide-ide dödömi, da'ö ni'andröma khömi, ni'andrö-andrö salahima, ena'ö so hazakima, ena'ö selalu tolo ndra'aga So'aya, ba lö olifu ndra'aga ami, ba zi so mofönu. Itetenagu khöu, özi bayagi, ibu sakhi, heŵa'ae termasuk so gimena ono pili ba nai ada sibayagu. Di pesanangu sambua, samösa ya'o ba ya'aga ono alawe, na tola mibina keluarga si no mibentuk andre. Böi sempat terjadi hadia ba keluarga. Da'ö wanötöna ya'aga ono alawe, ena'ö somuso tödö ndra'aga. Da'ö wanötöna khömi, ena'ö fama itolo ita Lowalangi, ba ena'ö tetap falukha ita ba zi so mofönu. Saohagölö. Amin. Lau, iada'e maina yang dipandu oleh Ina, Nene Ina Ski Warowu, foma Ina Bevi Warowu. Sekali lagi, maina yang dipandu oleh Nene Ina Ski Warowu dan Nene Ina Bevi Warowu. Sibaik, Ina. Semangat, ya. Ingat saya, kalau sudah. Sekarang acara main, ah. Sekarang acara tari main, ah. Ya'ami nifaigi eco sotio fana tahu-tahu dona omo pamalayaga muri bana. Oke, omo ni'otalanö. Iya. Akhirnya kan ya siapa sagi maka berkata cinta sagi abu. Iya. Sekarang acara main, ah. Gas, gas. Kok kali di sana ke, Mama? Ke Mama? Terus 55. Apa ke, oh, 55. Terus 50, oh, he. Oh, 50. Oke, acara mainnya telah siap. Sekarang acara selanjutnya. Lau, me no awai khöda kegiatan maina, iada'a arahan dan bimbingan yang disampaikan oleh Kepala Desa Awan Ilausa. Pada Bapak dipersilakan. Mewakili, mewakili. Mewakili Sekdes. Jangan kena cacat nanti kamu. Kena ajar dia. Baik, terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada kami untuk menyampaikan kata arahan dan bimbingan di tempat yang berbahagia ini. Sebelum saya menyampaikan satu kata sepatah kata, terlebih dahulu sambutlah salam kami dalam bahasa daerah kita Nias. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Pertama-tama, yang kami hormati keluarga besar Malowaluwu si melaksanakan acara demi acara ba zi ma'ökhö andre. Yang kami hormati saudara kami Oktrindang Waruwu dan Kak Jenny. Yang kami hormati BPD yang berkenan hadir di tempat ini, yang kami hormati Fasenga bö'ö ba khö Ama Filus, khö Pamaskil, ba khö Oktrindang andre. Yang kami hormati Ibu Pendeta si no so ba nahia andre. Yang kami hormati Bapak dari Babin Kamtibmas Inalgawo, Pak Waruwu. Yang kami hormati rekan-rekan perangkat desa yang telah hadir di tempat ini, baik dari desa tetangga maupun yang berada di tempat ini. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh adat, sudah hadir terlebih ini. Yang kami hormati Linmas Jaga PKK, yang kami hormati seluruh para hadirin dan tamu undangan yang telah hadir di tempat ini. Yang kami hormati Bapak Ibu tenaga kependidikan yang telah berkenan hadir di tempat ini. Yang kami hormati seluruh Bapak Ibu, tanpa saya sebut nama satu persatu di tempat ini. Pertama-tama yang perlu saya sampaikan yaitu sebenarnya saya hanya mewakili kepala desa. Karena Bapak PJ Kepala Desa di tempat ini berhubung karena ada halangan yang tidak bisa dielakkan, maka beliau tidak bisa menghadiri rangkaian acara pada hari ini. Sebelum saya menyampaikan arahan, pertama-tama dulu ada sedikit kesan kami, saudara Otrina, di mana saudara Otrina ini sahabat saya semenjak SD, awal La'use sampai sekarang. Walaupun kami berbeda tingkatan, dia sekarang punya gelar, saya hanya tamatan SMA. Saudara saya ini sangat-sangat terkesan kepada saya. Kenapa? Memang kami semenjak SD sampai kelas 2 SD, kami sebangku. Di mana saudara saya ini, kami tidak pernah bertengkar. Kalau adu mulut, iya. Kalau adu tonjok, tidak. Itu biasa. Itu biasa, itu biasa. Heŵa'ae si manö da'ö, mate khöda wadu, ba tetap talanjutkan. Ya. Mungkin ira ama ira ina, mungkin masih tola lafondrondrongo ligu föna andre, heŵa'ae no ide-ide, tapi yakin ndra'o bahwa masih tola tafondrondrongo. Saudaragu andre Otrina, ya. Me masa SD, heŵa'ae fatiti ndra'aga. Ba wehede, lö pernah imane musuh. Tidak. Si manö göi ndra'o khönia. Lö pernah umane musuh. Na fatiti ndra'aga ba wehede sehari, maka dalam sehari da'ö akan terselesaikan. Karena kami saling memahami. Saling memahami. Kebetulan, ya'aga göi me SD andre, hino-hino golopia. Ya'aga andre kosi. Ya. Ada terkesan si khögu saudara Otrina andre. Ya. Pertama saya mai lawa ua. Satu. Ya. Kami itu saling memahami satu sama yang lain. Ya. Heŵa'ae fatiti-titi akan terselesaikan dalam waktu sehari. Lö pernah so ba dödöma, mamane ai basö dosa. Sehingga ofeta ndra'aga iada'ö wa tetap fa'edehede. Sangat bersikap baik, Pak Putrina. Tenga umane me no so ia ba da'a mau puji-puji ia. Ini benar. Ini benar niŵa'ö Ibu Pendeta mege saudara Putrina ini bersikap baik, ramah, sopan. Ya. Sehingga mege minta maaf ndra'o, wa agak terlambat ndra'o berhubung so sedikit halangan dan masyarakat dagöi minta bantu untuk penyusunan administrasi khöra. Lö mungkin ubantu da'ö, tamuda, ya'ita desa Wangila'usö, maka ubantu ada. Ba ugamö-gamö tödögu, börö wa'afökhö khögu ba usama Otrina andre. Ya, afökhö khögu sebenarnya. Andrö da'ö si manö wa kisama. Ya. Walaupun lö ano si'ai, tapi sangat terkesan sampai sekarang. Ya. Andrö ama ina, mege ba wehede nasi bakala no tarongo bahwa ya'ita zi ma'ökhö andre si fao wa'owua dödö, ba wamalua acara demi acara khö dalifusöda andre, Otrina ba keluarga besar Pak Filus. Ba wehede ina si tenga bö'ö mege, ya sangat ladukung, laapresiasi. Lö lamane, andrö wa möi ndra'aga andre usakhöu, ba ube'e sa. Fao ira ba womuso dödö, hegi ba wehede ndra para tokoh. Ba wehede tokoh mege, iŵa'ö madukung ya'aga selaku tokoh adat, tokoh agama ba Wangila'usö andre. Ba mene-mene nifasao göi nihala Fadlita mege, u'andrö ba ena'ö kedua mempelai nitanö ba dödömi mene-mene nifaehagö niada Fadlita. Heŵa'ae ya'o selaku arahan dan ba nahia andre mungkin lebih nasa ninada Fadlita untuk usampaikö ya'ia mege. Cuma berkaitan tentang kebendaharaan tadi. Memang bagian uang iya. Tapi isi gua mana tokoh mege barang-barang yang lain dikemanakan? Menurut hemat saya, kalau barang-barang yang lain itu kita pelihara bersama kepala keluarga sebagai suami dan istri. Barang-barang yang lain itu kita pelihara bersama. Ya, sehingga kondisi rumah tangga tersebut kalau dipandang orang, mereka memandang keluarga tersebut sangat harmonis. Ya. So sambua cerita, mau berbentuk sebuah rumah tangga andre, ya. Ceritania, ya'ia da'ö, so sambua keluarga si no membentuk keluarga baru, ya'ira pertama, saling panggil sayang. Sesudah lama berkeluarga, Mereka ini menghasilkan buah cinta. Ada dua orang yang dititipkan oleh Allah kepada mereka, dan mereka menjaga bersama. Si kepala keluarga ini seorang pengusaha, pengusaha kaya. Apa yang terjadi di keluarga tersebut? Lama-kelamaan kemudian hari, apalah daya, istri hanya tinggal di rumah menjaga anak dan mengurus rumah tangga. Si kepala keluarga ini sibuk dengan usahanya sendiri. Bisa dikatakan beliau mendapatkan penghasilan 350 ribu atau 350 dolar per jam. Suatu ketika beliau kembali ke rumah. Dia memintakan secangkir kopi kepada sang istri. Apa kata beliau? "Kasihlah saya secangkir kopi." Apa kata sang istri? "Suamiku yang saya sayangi, tunggu sebentar ya, saya buatkan." Sembari menunggu hal tersebut, suami membentak istrinya, "Kenapa lama sekali? Kamu tidak bisa melayani saya sebagai suami Anda." Sehingga dalam keluarga tersebut terjadi percekcokan. Sang istri menangis karena mengurus dua orang anak. Mungkin kalau kita perhatikan, ma ya'ita, na ya'ita taperhatikö, mohon maaf, ucampur baur bahasagu, börö ucampur baur bahasa Indonesia, bahasa daerah. Na taperhatikö, wa'urus ndraono si darua da'ö, belum nasa keluarga yomo ngawalö-ngawalö, lö sanggup ba khö nina ndraono. Ya. Hadia niŵa'ö namada, mofanö ia ibözi rongania, mofanö ia. Ifuli zui ia möi yomo. Ifuli zui ibözi. Maoso nina ndraono khöda, so sambua dögi sogömi-gömi si no fahahu bekhu. Lafalala-lala bakha ba goa da'ö ma ihote ba bahasa daerah. Tögi na lohili sabölö ogömi-gömi. Istrinya andre i'ohe ba da'ö. Börö cerita tögi na lohili da'ö sogömi-gömi, lafalala ira amada sowanu'u ba agama wangandrö wangusir bekhu da'ö, lö terusir. Me i'ohe ba da'ö, ndrongania no mege andre, mane coba agu ada aturan khö ndra'ugö. Maoso ndrongania ijajaki, yo, ya'ugö manö lö ata'ugö, apalagi dögi da'a. Lö niha niha bakha, bekhu zi so. Abakha ye. Möi ia bakha. So bekhu sebua no mege andre. Ibe'e khönia arahan, arahan, arahan. I'arahagö ba zi lö sökhi. Hadia niŵa'ö namada? Lö ifondrondrongo, iböta-böta bekhu no mege andre. Fapara-para manö, fasoso-soso manö. Maoso bekhu no mege andre, börö me afuli ia. Oh, ia bakha ba dögi no mege andre, ata'ugö niha da'a. Lö irongo ligu. Pade-pade ia andre so khönia gelemu zina modal. Hadia zalua? Irugi ia da'a tögi na lohili da'ö, lö tesafo-safo nia na laturu sa'ae. Börö berkat namada no mege andre. Me no wa'afa da'ö, möi ia baero. Möi ia baero. So samösa nawönia kerabat kerja, sere-sere ira ba da'ö. Iŵa'ö ya'odo andre ba keluarga sangat kacau. Aina ndra'o ya'o selaku pengusaha besar. Keluargagu andre lö i'ila ijago ndra'o. Lö i'ila ia so zoguna khögu. Lö i'ila ihidangkö makanan dan minuman dengan secepatnya. Ha iŵa'ö khönia awönia andrö. Imane, "Ye saudara, yakin ndra'ugö, ba penghasilanmö andrö si 350.000 per jam. Lö sebanding dengan penghasilan istrimö ba nomo. Hana? Ifamaha ndraonomö ba wamöi si sökhi, pasti na ögaji da'ö, pasti keluar gefemö. Isasai nukhamö, pasti ögaji da'ö. Na öfagaji'ö mena. Iri nogömö, i'antar gö Aceh. Pasti ögaji fefu da'ö. Ibersihkö lantai. Pasti ögaji da'ö. Maka penghasilanmö da'ö si 350.000, lö mungkin, lö sebanding, lö setimpang dengan hasil jerih payah istri." Ha iŵa'ö ba wangera-ngerania, iŵa'ö ia masuk akal. He ufalala-lala khögu ya'o pengusaha, suatu saat saya bangkrut dan kembali ke istri saya. Siapa yang menyayangi saya? Istri. Aduh, dulu da'ö. Mangawuli ia mege andre, ihono sa'ae no iwawaya halöŵö nina ndraono khönia sa'ae, iŵa'ö istrinya, "Hana wa uwawaya da'ö?" Iŵa'ö, "No sadar ndra'o, afökhö nilaumö khögu." Istrinia lö itanö ba dödö gefuwowua, gofu hadia ia, heŵa'ae no toröi ba botonia lane bönci-bönci, lö hadia ba dödönia da'ö, selalu disayangi istrinya. Maka, ba da'ö, khö dalifusöma kedua mempelai, dalam membentuk suatu keluarga baru, yang perlu kita pahami yaitu saling mengasihi, mengerti, dan memahami satu sama yang lain. Dan saya titipkan kepada saudara Otrino, istri Anda berada di sebelah kiri. Kamu jaga dengan sekuat-kuat tenaga dan kamu bina. Ya, dan istri kamu harus begitu juga sebaliknya, kamu menyayangi. Ya. Kami masyarakat Desa Umanda'usö yakin dan percaya dengan penuh bahwa tidak ada kurangnya kasih sayang di antara kalian sampai ke cucu cicit. Sekianlah yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf kiranya kalau ada kata-kata yang kurang berkenan di hati Bapak, Ibu, saudara-saudari. Sebelum saya akhiri, maka terimalah salam saya dalam bahasa daerah kita, Nias. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Lau. Iada'e tiba ita ba romawi kedua. Acara adat. Yang pertama, huhuo adat ma famatörö töi nono nihalö yang dipandu oleh fefu talifusö ba satua mbanua. Bebe ginötö. Sudah. Cek, satu. Lö tabörögö, pama'andrö, made ba kutu ba dödö, kepala desa, ba satu banua. Ada börö no isöi kami ba Ama Eni, ba bahwa si to'ölö khöda ya'ita si fatui adalah so wamalotöi nono nihalö. Zinangea mena'ö na ira. Tiba ba da'u fa'e. Tamane na busa. Mungkin no aboto bulu ba dödöda wehede nama Pilus laku. Iya, iya. Ba jauh hari, ba me no mangawuli ia. I'otarai meneri hari Kamis, ufeta meneri, ba falukha-lukha manö ita. Iya, iya. Hadia da'ö ba wangombakha hewisa lala wofanönia i'otarai, ba dödönia andre, ufeta ba wangawulira. Jadi, börö me motahalö bahasara dödö. Iya, iya. Ba mungkin tefalua lala doa syukura wa zi ma'ökhö andre. Iya, iya. Ba tola iso wehede masih sabuasa. Börö lamane-mane satua ba khöda, mana na inena si fao ba banua. Ba lamane sa tewanguma'ö ba motetete, safo. Iya, iya. Da tafagai ni nono alawe andrö. Talö me dua manö ine nono andre magusa. Iya, iya. Hauga, dotolo tamane banua hauga kecamatan. Iya, iya. Hauga kabupaten. Ba hadia lö no sa'ae falukha fefu hadia, zinangea falukha ba lala ba gagi. Atulö. Andrö börö magusa. Ya'e ita. Iya, iya. Imena ira la'oma. Imena ira si tenga bö'ö. Iya, iya. Ma'andrö wö, ena'ö tola hasara dödöda. Iya, iya. Ba wamagaili töi nono andre. Sa'ae dania, lö tesafo. Iya, iya. Böi sa'ae mofökhö ia. Ba mungkin dania sa'ae, na no dania tafalangi andre. Ba mungkin enoni Lowalangi dania ba i'ohe ba wangandrö. Iya, iya. Hadia wehede gusangahu, gusa. Hulö si manö wehede. Iya, iya. Da taosara dödöda ya, sa tokoh, ba tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemerintah, ba ya'ita banua desa Oni La'usi. Secara singkat ya, na tahai ba, arakhagö, ujiö ba aifa. Tamane sibaya. Ba wano'ö lala hada huhuo sinangea nifa'ema. Ira omo Juana Waruwu. Ya'ia ba zanandrösa, ba zi falukha ita si no i'amualagö Lowalangi howu-howu ua, barö bawa, barö migu, barö ngaluo si no tatalu ia. Börö da'ö, hadia ukhökhö huo wanau. I'otarai me tebörögö lala hulo huo andre, ba no sepakat ita he pemerintahan desa, tokoh agama, tokoh adat. Wa ba zi ma'ökhö andre, si no to'ölö khö ndra bahana ba zi fasui, eluahania lamane, labe'e döi Nono Niha. Ya'ita banua, ya'ita toko, mamane tödöma, ya'aga toko desa awö Nilausi. Mungkin lö orahu ndra'aga ba zi ma'ökhö andre na fabörö khöma lala huhuo, ba mahalö lala sumange, ba wafahede ia. Ai awai ni'andröma ya'aga mewakili. No wögi fapakatu ndra'odo andre. Umane göi si fao khö Nama Ro. Ba ma göi iada'a na umane, si fao ndra'odo ba banua toko adat ba Gawö Nilausi. Wa ufadari-dari'ö. Ya'ami ira sibaya. Tamane, wanguma'ö. Afuriata wögarida. Tamane wamena'ö iada'a na. Börö me afuriata halöŵö Nama Filus. Börö hulu jatuania. Labai mane wanguma'ö. Ya'ami ira sibayagu. Ba si mane bö. Mena si to'ölö fölö. Iya, iya. Ba mafölö zibaya. Ba mafölö danö. Iya, iya. Iyo fölö ni'andrögu he iada'a na sibaya. He sibaya na moroi ba, sibaya ma moroi ba na'ai. Töra-töra si tenga bö'ö, si tenga bö'ö Nama Filus, si tenga bö'ö Nama Sikeli. Mungkin si tenga bö'ö me na mege ba zanua andre, ba si manö göi wa'ö-wa'önia. Iya, iya. Andrö börö da'ö. Wa hulö mafakabaraini ba da'a. Sökhi ya mofönu mi khöma ma'ökhö, moroi na mofönu ya'ami, na lö ya'a. Hadia börö? Lö ma'ila ba fawu'a ya, ba möi ebolo dödö. Ba na si dunia, mamini tödöma. Ma'andrö wa ebolo dödö ndra sibayama, he abakhaita, ba me ba tö ndra sibayama tanö. Iya, iya. So dania zinangea lala zumange. Ba wame'e nono zuada waruhu ba nahia andre, ba wamatörö töi Nono Niha. Ba mana nitaŵa hana mogata ita ba mahalö de'i. Sa ita lakabö. Eluahania no taŵa mege si fao fa'aso. Iya, iya. Ha? Si fao fa'aso ba wahau döi. Börö da'ö ya'ami ira sibaya. Ya, iya. He me na iada'a na tatendro'ö gego ba toko. Aduh. Ba he me na tatendro'ö gego ba pemerintahan. Iya. Ba börö me inötö, tenga dania mora masingkat, ba mau iada'a, ena'ö idania. Imane Ama Salawa, ba na tatehegö, ba uma'ö, hewisa ia lala halöŵö sinangea lafalua, ba si oföna, ta'andrö saohagölö da'ö. Iada'a. Ofeta dania ba mbanua. Iya, iya. Ba ya'ita para undangan. Ba dania lö fagöna-göna ni'asogö ndraono andre. Iya, iya. Lafaoma tabolo-bologö dödöda, eluahania hulö ba wa'ahakhö dödö, ma ba wangandrö hewisa dela howu-howu khö Lowalangi ba ginötö miföna. Iya. Andrö börö da'ö, hadia huku senau. Tamane, fefu dania, no maŵa'ö mege, maböfölö, maböfölö, na si mane me no. Iya, iya. Faoma tatuturu si mane. Iya. Heŵa'ae no si mane da'ö. Lö dania kabarania ba wangi'ila. Iya. Ma malampirgö, ba lalaŵa dania, lamane, labe'e zi tobali, hadia ia lahi-lahinia. Iya. Börö me no si manö situasi ba ginötö andre. Iya, iya. Hulö si manö zinangea mafa'ema. Saohagölö. Aku be. Na tahulö-hulö manö. Na mane sa mane-mane ka ama ini, ada nomor itu. Mana si mane ka? Si mane da'a. Tenga ba uta ba wehedemö. Ia da'a na ua, kan sangandrö da'a. Hana zi fasui da'a na kalau ia ada kalau haga bongi. Ologo dönö. Na hana nomor 5 difalua da'a, waktu ka bau tanau gedo. Ologo gedo sama tua. Tidak, tidak. Maksudku, wala secara singkat ya. Kan hana zi fasui da'a. Wa no ia da'a na ifasumange wa ita, yo tarai me tamu si garapa, tenga mau mane mau mate, bali me hana mana. Ologo dönö. Benar. Sabata, sabata. Atulö niŵa'ömö. Ya na, atulö niŵa'ömö. Ora na fefu da mubene la tokoh adat. Oh, mana bang ya na, hana, hana zi fasui. Ya na, hana meno ba meke zi bayama. Besa kepala desa. Betul. Ya ada. Ba satu boy. Berarti dalam hal ya na, hana, hana nomor 5 difalua. Sabata, sabata, kalau gede. Ya na, hana, lau tu bayar, hede, ke jalawa. Masalah, nane, nane, tenga mau mane, hilang ko ya na, hana nomor 5. Bolo dödö, ya. Börö na ama, ya, beda hol so ita terpaksa, börö mula, ada kesepakatan, ba tenga kita mane, ba zi no lumalö si mane ia. Tenga tahilangkan niha, tahilangkan hana. Börö na hana nomor 5 difalua nami na mege, tetap beko-beko. Mehe ya dana pelaksanaan halöŵö dana, pelaksanaan zi fasui. Kalau demi ha, ada ya dana, juga ya dana kepala desa. Dana uraunya kita. Kali lagi mereka tema, dan so ia bana, terpaksa, namanya mau hana si manda. Dalam memberangkat, orang mege, lupa ada. Ya dana, ke nomor 1. Saohagölö, inagu na no sara ije. Tamane magu sawa jemata. Ba no andre bakha mege ba no ta'ila hadia nifaehagö zamalua acara makan. Ya, iya. Khususnya mado waru. Tamane, böi tatulö cara. Böi tatulö cinore. Awalnya me ba dua no lasaksi. Ano mo ita tafondrondrongo hadia nifalua Nama Filus andre. I'otarai ba wamözi-öda, ba wanawi araba adalah nikuku khönia, ba no gitaru, no ia sesegu, ta sesegu, ba bahwasanya adat zi fasui. Iya. Tamane ba da'ö. Tamane. Magu salawa. Ba nitunö-tunö mege, namagu Ama Roni. Ya, iya. Ba wamalalani ade. Ba sesi na lö mufangandrö. Apalagi moroi sa i'otarai Jarö. Ya, iya. Hadia Jarö? No i'ötö Gulinasi. No i'ötö Nenegaro. No i'ötö Dorifö. Ya, iya. Ba me no i'ötö Dorifö. Töinia misi so ba meda mege si sa. Tamane, ulangandrö. Me no larugi da'e. Ya'aga sebagai fahuhuosa, ya, masih ba yagarina ade ua, ya fatiba khö. Hanya, iya, wa wagalö töinia. Tamane tenga moroi khöma. I'otarai biha dalifusö, ono alawe, dan tanö bö'önia. Sehingga dania, töi andrö menjadi töi koni-konima, koni ero mau. Sehingga dania ijelaskan dari da'e khö matuania ba meda. Tenga tamane, iya, tidak itania, töi seumur hidup. Iya, iya. Hanya panggilan sehari-hari. Nah, nama lengkapnya sa, no isura Lowalangi. Ada, mamane, magu ama. Na te khöua salah khöma. Ufadia, heme, dödö sinangea idu. Ita, khö banua, urua alawe, sokhö, he salawa, ae ba, baka, maduku malbuki. Oke, ide ya'aga sebagai sokhö. Ida emu. Me gölö-gölö dödö, ba micurakö hadia döi si sökhi, sinangea omasi Lowalangi. Mafuki khö namagu. Sawa, sawa gölö magu sawa. Lau. Tamane, ba wehedemi andrö, Ya'aga selaku pemerintah desa Umbulmulasö, no fatakade. Anu, tarongo mege ngarö-ngarö börö dalifusö, ba ira tokoh ba fabada'a mewakili, no tamane sara dödö, ba he ira sibaya. Ya'aga selaku pemerintah desa Umbulmulasö, ba nahia andre. Mena'ö sa, na si manö miföna, tamane tabatölö döi Lowalangi, na lamane, balaki, ba so götö-götönia. Ba na lamane, licis, ma tanö bö'önia, so oi ninulinia fefu. Tapi, hewisa i me no itaba'ö ita fa'alö'ö andre fefu. Mena'ö sa, na no ta'ila za'uli-uli, ena'ö bakha ba Danö Niha andre. Tamane ba mafake ua. Ba ma so khöu ya'ia gamaika. Akha mafake ua. Ba ma so khöu ba mai. Akha mafake ua. Ba ma mai. Ba börö me ta'ila ita fefu. Lö hadöi, ya'o manö samösa lö jawi mane so khöu. Tamane, me hauga bongi no ha sara dödöda, ya'ita tokoh bakha ba mbanua andre, baik tokoh pemerintah, tokoh agama, tokoh adat, no ha sara dödöda wa bahwa ifalua khönia acara talifusöda Ama Firus andre, ya'ita si masui. Cuma ini, me bakha ba gawöli La'usö ifalua, ba lö mungkin tamane tatolak. Ya. Awai i. Tenga gi imane ba Ama Firus ma ubuno hada ba gawöli La'usö. Ija i ba Ama Firus. Heŵa'ae lö hadia döi ia, memang hada oi so ba dekhenia. Tapi, lahirnya i tetap so. Dan ya'aga ua selaku pemerintah desa, awena muhede ndra'aga dania khöu ba Ama Firus, ba mane, ma ubuno hada bakha ba si so ya'ugö ba gawöli La'usö andre. Andrö zi keberatan ba Ama Weli andre. Tenga. Ya'ia lö ibuno, lö i'ositengagö ita fefu. Muasara dödöda me ba bongi, wa bahwa lö i'ositengagö ita bakha ba gawöli La'usö andre. Tetap i'ikuti. Cuman, börö me ya'ia selaku moroi ba Lawo Hili Barujö, ba me hada si fasui, na sanagi khönia. Dengan catatan ini, lö iheta döi bakha ba gawöli La'usö, imane, "Hadami andrö lö utiadakö da'ö." No so so ba dödönia da'ö. Andrö börö da'ö, ya'e ita fefu. Masalah dödöda apa, maybe. Anu, ya'o ba Ama Firus maka bongi kan. Tapi, lö ibuno hada bakha ba gawöli La'usö. Awena muhede ita dania, lö pas sasarania. Dan, börö da'ö, ya'ita fefu ono banua bakha gawöli La'usö andre, me no ha sara dödöda me hauga bongi, ba tamane ma'ökhö andre lala acara nifalua ba Ama Firus, dan ta'iyakö tamane ilaksanakan. Hewisa, setuju ita? Nah. Setuju, setuju. Andrö börö da'ö, hadia ni'omasi'ö. Silakan, Pak Firus. Kelisan. Iya, iya. Tetapi no maka ada saohagölö ya, Iya, iya. Jadi, kita ada pasu. Iya. Jadi, dia memane. Dia pernah bunuh diri. Iya, iya. Pane, masai. Lö, dia ada tu, dia gitu. Iya, iya. Oke, oke. Memang sebab Iya, iya. Iya, iya. Sofu göna ma, beli ya da'e, tania, dinania, dan jadi, musuh. Lau tamane, ada yang lamane tina tabung hana. Halo. Berbau orang gitu. Ya, mungkin. Lo tapi itu, sudah di mana-mana sekretaris. Oh, harus sebenarnya apa pun begitu lah. Ada yang anak, mena sawo ke daya anak, tina tamane, no sepakat ita bahwa tapi he, dia. Berdau, tamane kui. Ono ala. Bayang kita lurus. Ba biosara ni hanya mau tabe. Ditetoi ke PDO ade. Ini aku. Mame ke begitu. Tola mugeser sekali. Ina labe ba dada föna, tatukar sekali. Labe mana, ba dama no, ba dama no. Meja mahal sekali. Pakai mana ya, Ibale? Apa-apa. Apa-apa. Biasa ini. Kisah. Apa-apa. Cas wa. Föna cas ba nakibo, hale cas, cas ba. O cas ba nakibo föna. O cas ba nakibo föna. Mitra. Ada geluha mitra. Teman atau sahabat. Meja sedikit no mege. Sofia, ya, Isa, Isa. Ya, iso, Isa. Au böi fanado no mege. Amatörö töi ono nihalö. Lau. Itu mana kena penting ya, mungkin. Cas. Ira ina Tulus, ira Ama Sabar, ira Ama Syukur, ira Ama Sarno, sana saya, Pak. Waduh, waduh, waduh. Bagus, bagus, ya, langsung sini. Lau, no ma'okhara ba da'a ira. Ira tante, pemairaki, ira tagu. Jenny, Susanti Balaki. Jenny Susanti Balaki. Susanti. Susanti Balaki. Sona sa. Masih ada lagi? Susanti Balaki. So. Susanti Balaki. Khöda ba da'a, kita geser. Jenny. Ya. Susanti Denyau. Susanti. Jenny Susanti Denyau. Nama, ba no libu hami ke matoi Susanti. Toi si mane da'a. Tapi, korban ada bu. Ladoi. Mitra. Mitra Balaki. Mitra Balaki. Mitra. Hah? Mana? Mitra Balaki. Teman kerja dan gelarnya. Oh, iya. Mitra Balaki. Mitra Balaki. Nah, di situ coba kita mau siapa? Karena lagi mau masuk, ada lagi bakuna. Tuh, Mitra Balaki. Jadi kenapa Mitra Balaki? Lau. Mitra Balaki. Lau. Si soföna, ta'osara dödö. Börö ganaso. Si so ba Gaihula, so ba Gatumbu, ba he age so ba da'a. Hah? Baik. Mege da'a, masofu ba da'a, hadia so mitra balaki ba barat. Ya. Börö da'ö no la'osara'ö ya'ira keluarga besar Mado Waruwu, lamane, "Ya'ugö zohugö khöda Rabu sa'a." Ba hadia atoran dania, böi dania jadi, makanya ngili dania. Ha? Berani betul-betul, böi dania jadi ke buhan dania tu. Sebelum ujian dah, Bang Abul. Pas, ya? Ya, nana, börö zi göda, fefu nono alawe, lö ufacoa, lö ya'ira. Lö utötöi, na lö uhauru ira-ira moroi ba da'ö moroi ba, ba, moroi ba, sekali wa. Ya, kami wa. Börö ba da'ö hana ia tuhu. Börö ya, tau-tau no, börö ya, minum saja tau no. Dolo lalu, dan, no, no, Tefen, tefen. No, so, coba, Ci. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö, no mahalö wa'asara dödö, ba wame'e töi nono andre, sawena membentuk keluarga yang baru. Ba ena'ö töi andre si no hasara dödöma, he ya'aga banua, he tokoh agama, he tokoh adat, tokoh pemerintahan desa. No hasara dödöma, ena'ö tesahoi fefu ngawalö wamakao. Ba zi no mosara'ö, he ono alawe, he sibaya, he si tenga bö'ö. No fao wamasofu, ba mane, töi andre dania nibe'ema, ya'ia da'ö mitra balaki. Börö da'ö, da tahuhugö. Mitra balaki döi Nono Nihalö ira ama. Mitra balaki döi Nono Nihalö Suwalö mama. Mitra balaki fefu döi Nono Nihalö. Ya'ita banua. Terus. Ya, lae, ina kita Bapak, ina, la, itu. Ya'ita fefu, mitra balaki dai, dai. Eh? Mitra balaki. Höli, höli, wanguhugö, wame'e töi Nono Nihalö. Oke. Lau, si no mahalö kesepakatan cuma. Ya, lae, oföna manania, ndra'ono alawe nama Romi, faoma ama Soni. Berarti kamu video nama Hilwa. Ayo, ira di sini roh kafalona. Karena me no aefa dania nono alawe, ba terus ya idania, zinangea tola para undangan turut bersukacita. Ena'ö sekalian ya'i sambil bersalaman, aefa da'ö dania langsung acara jeda. Udah si manö wajib nanya, Pak. Pak, haga mana bermenolong Pak, aku, Pak, Pak, tolong sampai. Ya, mabörögö, i'otarai, Moriyomo, numalö towa, dalu, irugi, gahe, mibe'e, löfö, Nono Nihalö, me lö mitukari döi, Nono Nihalö, ba mitukari. Ina tulus. Tatema zumange moroi khö Ina Tulus bua khö Nono Nihalö ira. Ina Bari. Aya. Ina Fornis. Ina Kesia. Ina Kesia. Ina Kesia. Ya. Siap-siap, Ina Fornis. Tatema. Supaya siap-siap, selesai ini harus diantar secara jeda. Baik melalui pengumuman dari pembawa acara dan Bang Duan, ya, siap-siap. Mitra Balaki. Woi. Terus, terus. Sebagai para undangan, para undangan, sekaligus pada. Oke, langsung sama para undangan dan di depan ini kami memberikan waktu masuk ke depan di sini. Tapi na no, oya gefe, oya gefe saya. Dia bisa. Oh ya, ya lah. Dan masuk di dalam. Bapak sebagai mitra balaki. Ibe'e zumange khö nubinenia Ama Iwan ira ina. Si bangada moroi ba dafö. Bapak Manar Manarefa ira ama. Iya. Masih ada sih? Oh iya, masih ada. Dari sana, dari sana mau ke mana? Langsung urusan ke mana? Ya. Lau. Ya. Masih, masih, masih. Udah. Dulu. Da tahöli ba wanema sumange. Bisa, salah dulu. Bisa. Höli, höli, ba guhugö zumange nibe'e ba mitra balaki ira ama. Guhugö! Ya'ahowu! Ya, da'e, mabe nötö ke pembawa acara untuk acara selanjutnya. Foto, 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 foto. Foto, foto, foto. Mau gabung, gabung, foto, foto. Foto, foto, foto. Geser, foto, foto, foto. Foto, foto, foto. Coba foto, foto, foto. Bapak Togi, ta cicipi si tobali makanan, semua sedia khöda. So daftar nama si manunö ba da'a semua lebih khöma. Atas nama Bang Nama dan Darman, mulai sesuai mau. Kepada saudara dipersilakan. Oh. Lau, mamege zumange, ya dai, ayo. Zumange, ba da tafalangi ita wangandrö Ibu Pendeta. Terus. Lau ira talifusöda, tahonogö dödöda ba wangandrö khö Lowalangi, ba wangandrö saohagölö. Mangandrö. Sowuawua tödö ndra'aga Yehowa Lowalangi, wa no tola tefanua lala halöŵö syukuran ba zi ma'ökhö andre, irege ba ginötö andre, ba hiza sabata tö te'asiwai. Ba hiza Lowalangi, fangandrö saohagölö ni'ohema tanö fönau. He Tua Yesu, acara iada'e, ya'ia da'ö nejeda, ya'ia no lafaehagö zi tobali fangabölö ba mboto andre. Ya'aga zoguna ya'ia So'aya, ma'andrö khöu ena'ö fahowu'ö ba mbotoma, tobali fangabölöma, ba tobali göi fanuno töi ba zorugo si yaŵa. Mato ba dangau keluarga besar ba nahia andre, si no erege tödö ba wangasogö ya'ia. Sulöni khöra si sökhi. Lau me no aefa wangandrö, ba iada'e makaoni na ono alawe börö zumange si no labe'e, ba mitema göi zumange moroi khö nono niha. Hanya ira, hanya tulus na waktu, hanya mungkin. Halo. Ya'aga Ama Saba, ya'aga Ama Syukur, ya'aga ira gagena tulus. Utus sama dai, ya'aga Ama Saba, ya'aga Ama Syukur. Gagena tulus. Tante. Tante. Mi senja mi. Ah, ada mana mi? Susu mana mi deh? Di sini, di sini. Berdiri, berdiri. Nah, diserahkan itu sama mereka. Jina, Bu. Cepat, cepat. Oke. Bentar, bentar, jangan. Sekali lagi, sekali lagi. Coba, coba. Sekali lagi, sekali lagi. Suara, suara. Ada kabar ya? Oke. Oke, oke. Nah, Noa, ya, dari ina sambil kita ibe dan ya, hai. Ya, nah, kan acara sudah. Ya. Ada mungkin apa? Susu si no masampaikan oleh kepada talifusöma, Bang Nama dan Darman. Untuk musuh sebuah lagu. Waktu dan kesempatan diberikan. Auri ba, auri. Ira tatu mege. Tes satu, dua, tiga, malam, sama balik. Artinya, börö me na asai jeda me na sambil bernyanyi dania, jangan tidak. Da'ö niŵa'ö ia da'e ke. Nah, hanya mama mangandrö fa'ebolo dödö, ndra'aga ya'aga satu keluarga, me hawai kitola dania, mafaehagö khö ndra talifusö fefu. Me ta'ila ginötö andre, bahwasanya ena'ö mafalala-lala, wai sabulau. Jadi börö da'ö, aya wa'ebolo dödö dania, zi tobali lala wasumangeta khö ndra ama, khö ndra ina, si no rahu ba nahia. Andrö börö da'ö, ba na lö fasala dania, na mafa'ema, ba selanjutnya dania acara berlanjut, lanjut ke. Saohagölö. Ta'ila ta'ö fasa. Hah? Uhalö mi. Tenga foto, ha video. Live. Atau tonton. Servis, aku ke servis. Sejanu dulu. Baik, izin membawa acara, boleh satu lagu lagi ya? Baik. Untuk lagu kedua, kami akan mencoba membawakan lagu dari Siun. Saohagölö khöra ono, khöra talifusöma fefu si no mame'e löfö ndra khögu nihalö. Lö ma'ila masulöni khömi, hal zi tola manulöni khömi, he lömi, ba he gofu hadia ia nirencana khömi. Jadi, fa'ebua fefu me no majumlahkö zumang, me no ma'erai fefu, ya'ia da'ö 1.027.100. 1.027.100. Ma'arö saohagölö. Oke, Bang, ya. Oke, sangat luar biasa. Iada'a takaoni Bung Nades J. Zebua. Bung Kades untuk, ya, Ama Kesia. Halo. Oke, buat Bung Ares dan Bung Kesia Lawa. Bung Ares. Sekali lagi, Bung Ares. Bung Ares Zebua dan Bung Ama Kesia Lawa untuk menyumbangkan sebuah lagu. Iya. Oke lagi. Sekali lagi dan sekali lagi, sekali lagi kami panggilkan buat rekan-rekan yang sudah disebutkan nama. Iya. Oke, kita coba request lagu. Nggak usah lagi. Oke, oke. Oh. Oh, sesuai permintaan, makaoni talifusöma moroi ba Sifa Banua untuk menyumbangkan sebuah lagu. Waktu dan kesempatan diberikan. Oke, ini dia. Tes, satu, dua, tiga. Tes, satu. Sekali lagi kami ucapkan kepada pembawa acara yang telah mempersilakan kami. Kami dari Sifa Banua, ya. Kami ucapkan selamat berbahagia kepada Abang Anda, Rindang, dan Kak Mitra Balaki yang baru dibuat namanya, ya. Semoga berbahagia, cepat mendapatkan momongan. Maka daripada itu, kami akan membawakan satu dua lagu nanti, ya. Oke, siap. Saohagölö. Cek sound dulu. Iada'a acara penutup yang disampaikan oleh kakek Amaromi Warowu. Sekali lagi, iada'a kata penutup yang disampaikan oleh kakek Amaromi Warowu. Khö zatua tebe ginötö. Sekali lagi makoni, kata penutup yang disampaikan oleh kakek Amaromi Warowu. Khö kakema, khö kakema Amaromi. Bapak, wofa'ema kata. Ije Musa, ije Musa. Enggak sombong, sibuk nih. Kata penutup yang disampaikan oleh kakek Amaromi Warowu. Dah live. Bang, kamera, Bang. Kamera. Ayo. Ayo, cepat, cepat, dia dapat. Atau berapa? Silakan, Pak. Pokoknya kata penutup. Lamane, eluahania, fangandrö fa'ebolo dödö Ma'ökhö andre ya'aga sekeluarga besar. Mungkin ira Bapak Kepala Desa, töra-töra sibayama, awö ndra amakhaitama ira bapatema fefu, ba töra-töra sa'ae ndra fa'i onoma. Mungkin fa'afaura ita ba zi ma'ökhö andre fa'otu ita, lö menyenangkan ba dirimi. Hadia börö, me no aröu meföna, fabö'ö moroi meföna. Ya, mungkin ma'andrö wa'ebolo dödö, na so zi tobali ena'ö abaola dödömi khöma ya'ami, ira fa'onoma, ba böi mitekan ndra'aga ba wataösö. Ya, ba eroma dania, ba mifadunö-dunö ndra'aga, ba böi mifadunö ndra'aga ba niha bö'ö. Selain daripada itu, ya'ami ira ono piliöma, ono alawema, ira talifusöma alawe. Mungkin no tarongo wehede Nama Pilus, no tara melewi, wa bahawa. Ya'ami ono alawe, so göi zangondrasi ya'ia, sebagian, so göi zi lö'ö. Terbukti ba dödömi ma'ökhö andre, lö ma'ailasi ami, lö ma'ombaka'ö ami, börö zi manö andrö. Mamane, mungkin ba zi molumalö ya'ami ira onoma alawe, ira talifusöma alawe, no cukup. Afönu-fönu dania andre, cuma ngema mibe'e. Mamane, lö göi mamane wanguma'ö lö mibe'emi sumange ma'ökhö andre, ma'ökhö andre lakhömi. Ma itau-tau. Ya, matau-tau so zo apa-apata, zi börö me hulö zi tokea manö we'aso, ndraono andre moroi sa. Ba mamane wanguma'ö, lö satö mafufu, ma ba zi ma'ö-ma'ö. Börö zi manö andrö, sesuai menurut fehededa mege so lagu sa'a, ba la'ö-la'ö fefu zi tobali he fa'asibayasa, ba he ira si tobali fa'asitenga bö'ö. Mana ke mafadadaria wa'ebolo dödö? Ba bahwa, ba mifaigi börö hadia ia wa'ebua. Yang penting, i'o'a ndra satua, lö mu'ezosi, ihala fo'ala'a-la'a, ihala fomere-mere. Mibönö-bönökhi ba dödömi dania, na kira-kira so wo'apöta, wehede si sambua, he khö Nama Ayu, wehede si sambua moroi khö Nama Pilus. Börö zi manö andrö, ba fehedema terakhir, ya'aga si fatalifusö mado faruwu, ma'andrö wa'ebolo dödömi, fefu na ba wa'erege dödömi, ba Lowalangi Ama, ba Yesu Keriso, ba Eheha Ni'amoni'ö, zanulöni khömi. Akhir kata, u'owai ita, ya'ahowu. Lau, kita fanunu fangandrö nipandu oleh Bapak Notaris dulu. Ke jatuh dari TB ini tuh. Lau tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, i'otarai tabörötaigö mege khöda acara andre irugi ita sibai. Ba si oföna ta'andrö wa ahakhö tödö Zo'aya ita Yesu Keriso. Iada'e manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomoro 10, moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Khö Lowalangida sanolo no abölö, sagötö ya'ita. Lö ifamalösa wanola ya'ita. Da'ö nisunoda. Mangandrö ita. Ba döi-Mö Yesu Keriso ma'angaröfi li ndra'ugö ba zi tanö owi andre, ba ma'andrö saohagölö wa'omasiu ba fa'ahakhö dödöu khöma me no orundugö ndra'aga ba nahia dalifusöma Ama Ina Filus Warubu. Ba no owua-wua dödöma ba wamondragö peresmian pernikahan onoma si darua niha si no mangowalu, ba ma'andrö khöu, önönö wa'abölö ba önönö wa'atua-tua si otarai Geheha Ni'amoni'ö. Fefu ngawalö hadia zi lö omasi ndra'ugö, ba ma'andrö khöu ba döi Yesu Keriso ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, efa'ö ba boto ba ba noso ena'ö böi ba manö ba khöu. Ba döi Nono Yesu Keriso ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Saohagölö.